tere ja ilusat esmaspäeva õhtupoolikud kõigile võrkpallisõpradele siit Tondiraba jäähallist. Eesti võrkpallikoondis valmistumas valikmängu play-offiks Rootsiga ja täna ja homme vastasteks Šveitsi koondis. Delfi TV-eetris toovad teie tänase mängu Karin Aldo ja Arivo Vesik, tere ka sulle. Tere, tere. Ja vaatame siis, mis sellest mängust tuleb, et Šveitsi koondis peaks olema selline paras vastas enne seda Rootsit, et paras vastane enne seda Rootsit, et kelle peal siis peaks saama seda võidutunnet harjutada. Jah, ega tegelikult Šveitsi meeste võrkpallikoondis nüüd ütleme Euroopa klassist ei ole. Maailma edetabes on nad teeninud täpselt ühe punkti selle eelmise aasta valikmängu mängudel teeniti, samal ajal kui Eesti koondis on tabelis ja 100 kohta kõrgemal 44. Kohal, nii et eeldatav favorit ikkagi Eesti tänases mängus on. No kindlasti, aga nagu ma ütlesin, et võib-olla ongi enne selliseid tähtsaid mänge hea mängida just törts nõrgemate võistkondadega, et saaks oma mängukindluse kätte ja saaks nagu oma võimu just proovida. Ja Šveitsi meeskond on juba väljakule jooksnud ja olgu siis nii palju kohe öeldud, et selles võistkonnas hetkel ühtegi täisprofessionaalset võrkpallurit ei ole, kõik on tudengid. Aga vaatame enne Eesti koondise ära, siin üllatusi ei ole, nurgaründa ja Keit Kupart jooks esimesena väljakule, siis Ardo Kreek, Gert Toobal, Martti Juhkami, nüüd meie ees Oliver Venno, Andri Aganits, teine tempomees tuleb nüüd väljakule ja Rait Rikberg siis täna libero. Ja kui Šveitsi võistkonnas sa ütlesid, ei ole ühtegi professionaali, siis Eesti võistkonnas praegu väljakutel olevatest meestest mängib ainukesena Eestis Rait Rikberg, kes on siis Tartu võistkonna raudvara ja kui ma eksi, siis ta on mänginud seal vist kas 13 aastat äkki juba. Aga ülejäänud mehed on siis meil kõik välisliigades, kes Itaalias, kes Prantsusmaal, Gert Toobal Türgis, Venno ja Juhkami olid Austrias see aasta ja Pupart Kreek Prantsusmaal ja Aganit siis Itaalia A1, mida loetakse üheks maailma tugevamaks liigaks. Ja loeme veel Šveitsi algkoosseisu ka, et Jerome Felle, Simone Hofstede, Quentin Zeller, Reto Giger, Sebastian Stegmaier ja Manuel Sutter, tema siis libero punases särgis. Aga esimene punkt kohe mängimisele tuleb ja Andri Aganit, see mees, kes palli mängu paneb. Nagu rääkida siin veel Eesti koondisest natuke, siis vähemalt minu arvamus on see, et see peaks olema nüüd kõige aegade kõige parem Eesti koondis, mis on olnud, et siin on nii vanasid kogenud mängijaid nagu Gert Toobal ja Keit Kupart, ütleme siis ka vanemast põlvkonnast ja on selliseid vahepealseid mehi nagu Venno ja Juhkami ja siis Aganits on siis nüüd nagu tulevast põlvkonnast, et siin on kõik mehed väljakul esindatud ja tõesti no üllatavalt, mitte üllatavalt, aga väga väga ingliskeeles impressiv koondis on Eestil praegu. Aga nüüd paneb nüüd palli mängu planeeriv palling siit tuleb ja šveitslastel päris hästi käes see serv on. Meie kahane blokk ja Ardo Kreek ilmselt väga ilus algus just selles suhtes Eesti koondisele, et mees, kes kahel viimasel aastal Eesti parimaks võrkpalluriks on valitud siin kodus selle esimese mänguga punktiga alustab. No eks ta ole seal Prantsusmaal harjutanud seda blokki tegemist ka kindlasti päris palju ja no praegu üks ja see mehel väga seal varianti ei jäänud löögiks. Ja Ardo Kreek siis viimasena liitus Eesti koondisega temal Prantsusmaa meistrivõistlustel pikaks läks ja seal siis finaalis väga napp kaotus tuli vastu võtta Tuursilt. Aga Kreek jälle seal kõrvukohal. Venno Toobal tõstab selja taha Vennole tagasi. Jernak ei kukku maha, Šveitsis, et saavad nüüd oma rünnaku üles võtta. Ja hästi ründavad seal kahesest blokist mööda. Šveitsi tundub, et see number 7 Šveitsi mees on vähemalt keha järgi üks selliseid võimsamaid ja ilmselt on ka ta üks võistkonna liidreid. Täpselt nii. Sebastian Stegmaier siis, kui peatreeneriga sai enne kohtumist räägitud, Šveitsi peatreeneriga, siis tema ütles, et Stegmaier võiks olla see mees, kes järgmisel aastal nii-öelda täisprofiks saab, aga teised mehed ilmselt jätkavad ikka amatöördena. Juhkame ründab, aga pall maha ei kuku. Šveitsaste rünnak nüüd siit ja jälle see sama Stegmaier ründab ja blokki puude. Just nii. Oli Eestist. No tundus, siit vähemalt tundus, et blokki puude, aga
aga vastu no, vaidlema kohtunikud on Eestist ja loomulikult ei hakka vaidlema. Tiit Kõiv siis mängu peakohtunik ja otsustas seekord niipidi. Aga ei usu, et siin midagi küll pahatahtlik oleks või no, Eesti kasuks. See on selline mõnus sõprusmäng ja siin mõlemad meeskonnad tahavad, et asi püsiks kindlasti haus ja ei ole ka see tulemus lõppkokkuvõttes igapunkt võib olla nii oluline. Ja mis juhkame nüüd, ta siis üks B-klassi vea läbi, et vist ei olnud päris valmis. Aga kui rääkida sellest kohtunikest, siis ma loodan, et ikkagi Rootsi mängu ajaks harjutatakse seda nii nimetatud koduvilet ka. Et seal võib-olla isegi seda maja minna. Ja Stegmaier nüüd servimas. Tugev hüppelt palling, siis tuleb palljab kõrge ja lae alla, aga hästi saame selle kätte. Puppart siis oli siin ja esimest tempot mängima. Ardo Kreek näitab seda, mis seal Prantsusmaale tehakse aastast aastasse ja tõesti kõrgelt ja võimsalt on see mees võimeline lööma. Kreek oli ka see aasta üks nendest eestlastest, kes mängis meistrite liigas Paris Vollega ja esinesid seal need üsna hästi. Teised olid siis Juhkami ja Venno, kes olid meistrite liigas, mis on siis Euroopa kõige liiga, jah, võrdpallis. Ja sveitsed mängivad kavalat ja jälle, sest Eegmaier tundab, et ainult selle mehe peale praegu mängitud ongi ja esialgu edukalt. Mees on saanud jah, praegu neljast tõstest kolm, et sellise tempo juures saad mõigi küsimus, et kaua ta vastu peab, et päris ühe mehe peale ka nagu mängida, mängu ehitada ei saa. Ja Jerome Felle nüüd servimas ja tugev hüppelt palling, aga olgu ta kui tugev tahes, aga kui võrku läheb, siis üldiselt siit. Nagu öeldakse, et kui võrguni oli ohtlik, nagu asjatundjad ütlevad. Aga Ardo Kreek nüüd siis servimas ja tõepoolest see mees on praegu oma karjääri parimat võrkpalli mängimas Pariisi Volli meeskonnas tugev hüppelt palling kelle peale, mitte kellegi peale, täpsemalt auti. Ja kui ma eksi, siis Ardo Kreek ka pikendas Pariisi Vollega oma lepingut kas aasta või kahe jagu, et kuigi siin oli isegi natuke huvi Venemaalt tema vastu, küsiti minu käest, küsiti tema kohta Venemaalt, et mis mees on, aga kui läks nii kaugel asi, et ma küsin, et mida te siis nagu täpselt tahate, siis jäi seal vaikus ja vastust enam ei tulnud, et ju siis ei olnud huvi või oli liiga kallis mängija nende jaoks. Aga Venno praegu väga ilusa löögiga tõi meile punkti juurde ja 5-4 oleme nüüd peal Gert Toobal pallingul. Sveitsastel hästi käes serv. Nurka läheb Sepp tõste, aga mis on siuke lihtne viga vastastel. Nagu vaadata praegu Eesti koondise blokki, siis seal on Keit Puppart, kes on ka pea 2-meetrine mees, tundub üsna pisik, et Venno ja Aganits on, Venno vist on 20 ja Aganits on 28. Kui päris kõva sein on seal ees. Ja täpselt seda praegu näidatigi seda seina, et huvitaval kombel see Sveitsi sidemängija üritab just sinna poole tõsta, kus on Aganitsa ja Venno blokk, et äkki võiks siis Puparti pealt proovida, kes on nagu törts väiksem mees. Aga Gert Toobal saab servimist jätkata. Selle peale pole neli valing siin jälle nurgamehe peale. Ja nüüd päris kavalalt üritatakse lahendada, aga siit pall maha Juku Rikberg tõskab ja Venno suunab, aga kuhu suunab nii täpselt, et blokist auti. No, praegu oli hea lahendus selle suhtes, ei ole mõtet raiuma minna. Ja kiire paus siit. Kredit 24 on uued soodsad hinnad ning personaalne laenupakkumine, mis sobib just sinu võimaluste ja vajadustega. Mida parem on sinu krediidivõimekus, seda paremad tingimused. Küsi personaalset pakkumist. Kredit 24. Sulle loodud laen. Armastame Eesti jäätist preemia. Tagasi Tondiraba jäähallis ja 8-4 on nüüd Eesti võrkpallikoondis saanud siin algedu sisse, kui esimesed punktid läksid väga võrdselt, siis nüüd tõesti Gert Toobali pallimisel oleme saanud selle edu sisse ja olgema ausud, et kui vaadata vastaste koosseisu, kus kõik mehed sisuselt mängimas koduliigas, siis on see ootustele nii-öelda vastav algus. Aga praegu jälle kenasti sveitsused ka ründavad ja saad siit punkti juurde. Ja jälle see sama mees, kes siin on punkte toonud, et teistele ei ole väga õnnestunud kätt valgeks saada. Stegmaier siis
on üksinda vist toonud kõik need 5 punkti põhimõtteliselt Šveitsile. Ja šveitslastel servimas nüüd Jiger. Päris hea serv. Ja Rikbergil raskusi vastuvõtuga ka Venno nüüd. Ja lõi üle bloki. Ja noh, seal vaatan, et šveitslaste poolt on 3 meest kokku panna, annavad sellise Venno mõõdu välja. Et... Nii laiuses kui pikkuses. Nii laiuses kui pikkuses, jah. Et aga väga praegu oli Oliver Renna poolt ka väga hea löök, kõrgelt ja ilusasti taha viie peale. Jah, šveitslaste nüüd ametlikus nimekirjas 3 meest, kell 2 meetrit täpselt või siis ühel meel ka 2-0-1 pikkuseks ja sest Teegmaier ongi kõige pikem neil. Aga praegu ühene blok siin Vennol. Küll käsi vahel ei saa, aga meie saame rünnak üles võtta ja tagaliinist Keit Puppart väga kenasti ründab. Ja 10-5, et Eesti ikkagi läheb vaikselt oma teed. Et... Ja Keit Puppart, temagi siis Prantsusmaa mehi, aga enimalt Ardo Kreegist peavinnas ei mängi. Tema siis Aragodes ette. Mees juba mitmevad taastat. Aga esimest tempot üritavad Šveitsed, aga see oli kuidagi nii aeglane esimene tempot, seda vist raske kui esimeseks lugeda. Seal oli nii madalalt ka, et Oliver oleks võinud lihtsalt käed üles tõsta, mis ta põhimõtteliselt tegigi ja blokk oli ees. Ja Šveits võtab aja maha ja võibolla siin on siis paslik tuletada või tutvustada šveitslaste nii-öelda treenerid pinki, mõlemad treenerid nii kui pea kui teine treener on eesnimega Taario ja Peronemi peatreener siis Petello ja abitreener Balsamo, nii et Itaalia mehi vähemalt nime järgi sellise Itaalia sugemetega, aga sai siin ka peatreener Petello ka enne kohtumist põgusalt räägitud ja tema oli siis Lugano meeskonna Šveitsi siis esimeeskonna treener pikalt 99. aastast kuni 2008. aastani, siis liikus edasi 2009. aastal Amsvilli meeskonda ja oli seal nüüd siis viimased 6 aastat ja kuu aega tagasi, kui neil hooaeg lõppes, tema sellist klubist lahkus ütles, et taab vahetust. Aga nii palju veel, et Lugano meeskond, mis siis mängib ka meistrite liigat meeste seas, seal pandi klubi juht, pandi vangi ja pole üldse teada, et kas Lugano nimelist meeskonda järgmisel hooajal olemas on, nii et seda asja juhtub ka Kesk-Euroopas. No jah, siin ka Poola võrkpalliliidu president istus kinni mõned kuud teadu sahkerdamiste eest, aga juus nüüd on kõik jälle hästi. Et... Aga oi, kui hästi praegu esimene tempo meil töötab ja Andri Aganits on see mees, kes praegu palli maha lõi ja kõrgelt ja võimsalt. Aga nüüd seal ei olnud just kõige, temal ise vist oli päris okei hooaeg Itaalias, aga klubile läinud kõige paremini, et koos Rene Teppaniga nad seal Itaalias olid ühes klubis. Ja... Kui ma eksi, siis nad jäid sinna päris taha otsa. Aga hea näitamiskoht ja väga hea koht, kus ennast proovile panna kindlasti. Ma usun, et Aganits on Eesti kindlasti üks tuleviku mehi. Ja saame kaitses palli kätte. Toobal kuu tõstab no, pikalt sinna teisele poole juhkamile ja kolmene blokk on vastas ja šveitsased saavad palli kätte. Nende rünnak nüüd ja Stegmaier sealt. Meie kahene blokk võtab selle rünnaku ära, aga uuesti Stegmaier seekord on ühene blokk vastas, aga hästi Toobal praegu päästab. Kreek teeb tõstetööd ja Venna ründab ja hästi ründab. No nüüd oli natuke õnne ka, et läks seal kätest auti, kui Šveitsi blokk oli korralikult ees, aga eks võrkpallis peab ka õnne olema. Et Ardo Kreegi poolt muidugi selline üsna pehmelt öeldes kõver tõste. Et... Aga jah, vaadates seda Stegmaierit, siis tõesti on. Tema on üks, mitte üks vaid seal kindel võistkonna liider ja mehe liigutused on korralikud, et võiks tõesti võib-olla profikarjääri peale mõelda. Aga praegu meie ühene blokk ei tööta ja hästi mööda piiri. Šveitsased ründavad neile siis 7. punkt juurde, kaotusseis 6, nii et ikkagi Eesti on selgelt avageimis olnud parem vastastest ja olgu veel nii palju ka mainitud, et kui Eesti peaks võitma selle mängu 3-0, siis sellega täna ei piirduta, vaid mängitakse ka üks lisageim. Aga ei tasu sündmust ette rutata. Venno seal ründab kaese blokki vastu ja juhkemi saab nüüd üksi võrgu kohalt, aga kohtunik või näitab, et auti otse. No võib-olla natukene ebamugavalt ja kerge vindiga tuli see pall talle. Venno löögist blokist põrkas üles võrgu peale, et õige magus oli küll, aga selle koha pealt on see viga lihtne tulema, kui natuke mööduvad pallist. Ja planeeriv palling nüüd šveitslastelt, kes saab kätte, juhkami saab kätte. Toobal selja taha ja Venno ründab. Ja šveitsimees oli nüüd võrgus, kuigi hea blokk ja hea kaitsemäng, aga siis ütleme selle reegliga ära, et nüüd on jällegi reeglite muudatused, kui eelmine aasta tohtis võrgus olla,
siis sellest aastast nüüd ei tohi enam võrgupuudet olla ja isegi allpool ei tohi kuskil olla võrgupuudet, jah, et vilistatakse kõik ära nagu vanasti, mis noh, minu arust on ta hea, et ta teeb mängu puhtamaks ja selliseid nagu küsitavaid momente ja ohtlikke momente on vähem, et võrk on ikkagi võrk ja kogu moos. Et millegi pärast neid reegleid muudetakse seal, proovitakse ühtepidi ja teistpidi, aga tundub, et see vanakooli reeglite punt on ikka kõige parem siia maani olnud. Aga Stegmaier oma tugeva serviga, Likberg saab väga hästi kätte, kas mängime esimest tempot, ei mängi hoopis vennale, tõstab toobal ja hästi praegu see diagonaalründaja koostöö on meil toiminud esimeses skeemis. No, Oliver Jõnna kohta võib ka öelda, et väga kogemustega mängija, et noorelt alustas ja pikalt on mänginud koondises. Et 24-aastane mees, aga välisklubisid Sloveenia, Saksamaa, Montenegro, Prantsusmaa, Venemaa ja Austria annab järgi teha. No peaaegu nagu Nõmsalu juba. Aga esimene tempo praegu tuleb sveitslastelt ja hästi tuleb meie sinna. Piisavalt hästi käsi vahele ei saa ja nüüd 10 punkti täis ka vastas meeskonnal. Et jah, Venno on pikalt mänginud ja erinevates klubides ja noh, kindlasti on sedale kasuks tulnud ja tema ka üks, ma arvan, et 1-8 aastat võiks ikka veel koondises mängida. Rikbergil hästi käes ja tagant ründame juhkami, aga kas... Ja jälle võrgus, sõitsas, et hea kaitsemäng, aga jälle võrgus. Ja 16-10 teeme kiire reklaamipausi, oleme varsti juba tagasi. Bigbanki autolaen kuni 10 000 eurot. Sobib igas vanuses auto ostuks ja kaskokindlustus pole kohustuslik. Helista 1333 ning vaata bigbank.ee. Bigbank, laenudele spetsialiseerunud pank. Iga finantsotsusega kaasnevad riskid ning kohustused, mis tõttu palume laenutoodete tarbimine hoolikalt läbi mõelda. Tšeki seda vana võis! No, lase juba! Kui sinu mure on aga suurem väikse linnukese kõhuhädadest, siis helista lühinumbril 1202 Glass Drive. Sinu autoklaaside ekspert. Eesti võrkpallimeeskonna 16-10 eduseisul siin Tondiraba jäähallis oleme tagasi ja koosseis endiselt sama, mis alguses, ehk siis Kupart ja Juhkami on meil nurgas ja Kert Toobal sidemäng ja Rait Rikberg libero. Esimese tempomehed Andri Aganits, Ardo Kreek, diagonaali kohal siis tuttav mees Oliver Venna. Aga Kreek paneb palli mängu hüppelt pallinguga ja sveitsed saavad hästi kätte esimene tempo. Ja väga huvitav liigutus tuli selle Keit Kupartilt, aga sa kunagi ei tea, kus see põhiliselt võrgust lendab, aga seekord ei õnnestunud enam ära päästa. Nii palju, siis et kuna reegli muudatus on tõesti palju olnud viimastel aastatel, aga seda veel ei ole muudatud, et võrgu alt ei tohi mängida siiski veel, et peab ikkagi proovima üle ajada see palli. Ja läbivõrgu ka ei tohi, kuigi paljud servijad ikkagi... On proovitud, jah, on proovitud. Aga nüüd nurgast ja väga ilusti praegu Popart nägi ära, et sellist tugevat rünnakut teha ei olnud võimalik ja lihtsalt suunas palli sinna, kus ühtegi Sveitsi meest ei olnud. Tundus, et Gerdi tõster kas läks natuke tempost välja või läks natuke pikaks, et Keidil jäi see tõster nagu selja taha ja sealt kõvasti lüüa, noh, see võib leenata igale poole, et väga õige ja väga tark otsus praegu Keidi poolt. Toobal planeeriv palling sveitsustele hästi käes, kas esimest tempot ei hoopis paipi mängivad. Ja isegi Rikberg ei jõudnud sinna nami järgi. No see oli nüüd küll Kert Toobali viga, et see pall tuli üsna lihtsalt ja läbi trossi, et võibolla Kert on vähe tugevamate löökidega harjunud ja lihtsalt natuke ehmatas, et nii lihtne pall, aga no sellised pallid võiks kätte saada, et peatreener ka kohe Kertile midagi seal rääkimas ja et seal järgmine kord oleks see pall käes. Kert Toobal siis 2011. aastast Türgi liigas mängimas ja vastab, et on eluga seal rahu, kuigi see kultuur seal on ikka hoopis teine, mis meil, aga meie praegu ilusest rünnakut üles võtta ei saa ja sveitslaste kord, kas esimene tempo ei, sinna seila taha ja Stegmaier jälle see sama Stegmaier. Ilus löök. Stegmaieril siis, kuna meist nii palju mainime, 25-aastane, pikkust 201 sentimeetrit ja koondise mängi temal kirjas 20 ja tema siis üks mees, kes mängib hetkel Kanadas Brandon University eest, aga on siis lootust, et järgmisel hooajal juba profileiba Euroopas maitsmas. Rikberg hästi käes on ja nüüd esimest tempot mängime üsna riskantselt, aga ei õnnestu kõige paremini. Kolmene blokk on nüüd meie omadest seal üles seitatud, aga
ei hakka ütlema, kes punktiks lõi Sveitsi poolt palli, et pealtvaatajad arvake ise ära, kes selle punkti tõi. Ja... Aga nüüd see Gerdile tõste Aganitsale jäi võibolla tõrts madalaks, et aga on big boys ja ta võibolla tahaks natuke kõrgemat tõstet saada. Sveitsi mehed servimas. Ütleme selline männilaanelik tõste võibolla natuke. Jah, et üritas nagu peita, aga... Aga selliseid tõsteid üldiselt tõstetakse lühematele meestele, et Aganitsa jaoks võiks see tõste olla ikka kõrgema ja võtta kõrgema. Aga Eesti ilus rünnak ja punkt Eestile 18-14 Eesti juhtimas. Ja tegelikult Eesti koondis viimati mängis kodumängu 2 aastat tagasi ja see on siis Rakveres, et eelmisel aastal ei satutudki kodukandis mängima ja see kord siis õnneks vähemalt enne seda Rootsi mängu, mis samuti siin samas tondirabas peetakse, saadi need 2 sõpruskohtumist ka sveitslastega. Aga meie rünnak nüüd üles võtta Toobal esimese tempose mängib ja Aganitsa oi kui ilusti praegu suunab sealt. No praegu tegi kavalalt, jah. Viskas võibolla ise nüüd hüppas natuke alt läbi, et Gerdi tõste ja Gerd näitab ka talle, et sa lähed liiga ette ja külg on liiga ees, et katsu nagu otse rohkem peale minna. Ja no. Aga lahendas olukorra ilusesti. Aganitsal selle taga teine hooaeg välismaal 2013. aastal siirus Püüli ja nüüd siis viimase aasta mängis Itaalias Altoveres. Aga Puparti planeeriv palling on tõesti vastastele raske vastuvõtmiseks ja nüüd meie kolmene blokk töötab hästi. Aga nüüd võrgus. Vist on seal liiga palju pastat söönud seal Itaalias, et läks kõhuga võrku. Aga noh, praegu jälle Keit Pupart lõi välja vastuvõtuga või serviga siis vastuvõtjad lõis positsioonist välja ja Eesti blokk tegelikult töötas väga hästi, et see on väike tehniline viga, aga muidu oli sooritus oli väga korralik. Pupart ja hästi on see serv praegu käes ka ja esimest tempot mängime, mis nii viga mängida, kui servi vastuvõt on sedasi käes ja tõesti praegu Eesti meeskond nii-öelda terviklikuna töötab ikkagi väga, väga ja väga hästi. Ja nüüd, nüüd oli see näha, millest ma rääkisin, et Aganit selle tõrts kõrgem tõste ja mees on võimas ja ta lööb kõrgelt neid palle. Et ta praegu lõib ikka päris keset väljakut, kuhu võibolla ei tohiks lasta lüüa, aga kui nii kõrgelt võtab, siis ei ole seal ka probleem sinna lüüa. Ja Aganit nüüd ise ka pallimas saavad sveitsi testisi kätte ja üritavad esimest tempot, aga välja tuleb selline hiline kolmas tempo, kui nii võib öelda. Ometi saavad sveitsi nüüd uuesti üles võtta rünnaku ja see, kui see sama esimene tempo töötab ja märksa paremini. Ja tundus, et lõi nüüd mööda pallist natuke, et Hardo Kreek hüppas küll sinna diagonaali poole, kuhu see mees üritas lüüa, aga lõi mööda, aga punkt on punkt selles suhtes. Lõi see siis pihta või mööda, aga kui see pall kukub teist poole maha, siis see on sinu välja teenitud punkt. 26-16 Eesti peal, Pupart võtab vastu ja Rikberg peab nüüd tõstetööd tegema Vennole ja kas blokist auti tundus nii ja täpselt nii oli ka. Ja see võitsaste blokk oli samas ka võrgu selle, et... Rait Rikbergi kohta siis nii palju öelda, et ta oli omal ajal sidemängija ja ta oli väga hea sidemängija. Isegi, et kui ma arvan, et kui libero positsioon ei oleks, siis võiks Rait ka praegu mängida kuskil võistkonnas sidemängijat. Et see, et ta pisik on, see ei tähenda, et ta ei saa väljaku peal nagu sidemängijana hakkama. Ja tema vendele saab hästi hakkama statistikuna, on siis tänagi Eesti koondisele seda tööd tegemas, aga Rikberg praegu hästi päästab ja Venno saab rünnata, kas kahese blokki vastu lahendab ära, ei lahenda ja sveitsisest saavad rünnak üles võtta kuigi mitte kõige parema. Venno Toobal esimest tempot ei mängi, aga tuleb jälle tagalt Keit Pupart ja teadagi, mis sealt sünnib punkt Eestile. 22-16 plus 6 ja avageimi lõpust ja võidust lahutamas Eesti koondist nüüd 3 punkti. Ja kiire paus taas Sveitsi koondise peatreener Dario Petellot ja ilmselt oleme veel vainimata jätnud, et Eesti koondise peatreener eelmisest kevadest siis Georgi Gretu hüüdnimega Gianni ja ma siis Rumeeniast pärit ja võib öelda, et vägagi hinnatud treener tegelikult Euroopa võrkpallis tõestas seda taaskord tänavusel hooajal, kui Lubini ja Tsupromiga Poola kõrgligas, mida peetaks juba Euroopa vaated esimeseks, teiseks, kolmandaks liigaks, seda kindlasti, aga mis sellest just kõige tugevam, see on oma ette küsimus, aga seal siis Supromiga võideldi väga hästi ja veerandfinaalis väga napp kaotus saadi oma vastaselt. Nüüd polnud kaugel ka väike klubiga Poola liigas poolfinaali jõudmine ja pole üllatav, et selle meiega kindlasti taheti seda lepingut pikendati ka ja võitis siis Gretu järgmiseks aastaks omale meeskonda meie koondise nurgaründaja Robert Tähe. Aga Venno paneb palli mängu ja hirm kõva on see serv, aga sveitsed on ka kenasti kätte saanud seni meie serve vähemalt enam jõult. Ja nüüd esimest tempot ei mängi ja jälle Pupart tuleb tagant.
No, soe pall. Teist palli ei tohi nii mustalt mängida, et võib-olla oleks võinud apeleerida sellele, et oli reaktsiooni pealt mängimine. Et selle koha pealt on see natuke sooja palli mängimine lubatud, aga noh, praegu see pall endas ikka üsna kõrge kaarega, nii et see ei ole seal vaielda midagi ja sveitslaste poolt siis soe pall ja punkt Eestile. Aga kui rääkida sellest Poola klubist, siis tegelikult oli seal Poola klubis juba ka eelmine aasta üks eestlane. Kas sa tead, kes see oli? Kas sa mõtled Basinskit praegu? Ei mõtle Basinskit. Seal oli veel üks eestlane. No nii, sa mõtled siis Rikbergi või? Seal oli Alar Rikberg, jah, kes oligi võistkonna statistik ja siis Eesti võrdpalli ajaloo esimene professionaalne statistik. Vaat sulle statistikat, praegu no, statistikust. Nii et jah, oli seal juba ka Alar Rikberg ja läheb sinna Robert. Aga ma nüüd lisan ikkagi, Borsitski ka ju omab nii-öelda Eesti, kus öeldakse, litsents, Eesti võrkpalli litsents, et ta on siit selle kunagi saanud, aga jah. Jah, kodakotsust tal veel ei ole. Ei ole, kuigi kus üles huvi oli, aga see on tänapäeval Eesti vabariigis niivõrd keeruline, et ilmselt see protsess jääb ka sinna paika. Aga jah, olgu öeldud, et Basitski siis tõesti Euroopa üks paremaid temporündajad võib nii öelda lausa lõppenud hooajal oli ja ootati ka sinna Poola tippklubisse, ma mäletan, et kumba neist kahest, aga ühte neist. Igal juhul, aga see game siis sai sellega läbi, et 2-5-17 võitis Eesti ja kohtume juba siis, kui algamas tasapisi teine game. Bigbanki autolaen kuni 10 000 eurot. Sobib igas vanuses auto ostuks ja kaskokindlustus pole kohustuslik. Helista 1333 ning vaata bigbank.ee. Bigbank, laenudele spetsialiseerunud pank. Iga finantsotsusega kaasnevad riskid ning kohustused, mis tõttu palume laenutoodete tarbimine hoolikalt läbi mõelda. Kredit 24 on uued soodsad hinnad ning personaalne laenupakkumine, mis sobib just sinu võimaluste ja vajadustega. Mida parem on sinu krediidivõimekus, seda paremad tingimused. Küsi personaalset pakkumist. Kredit 24. Sulle loodud laen. Kui sinu mure on aga suurem väikse linnukese kõhuhädadest, siis helista lühinumbril 1202 Glass Drive. Sinu autoklaaside ekspert. Soojus Berber rõõmu, vabadus, soojus Berber rõõmu, vabadus, soojus Berber rõõmu, vabadus, soojus Berber rõõmu, vabadus. Me armastame Eesti jäätist. Preemia. Jah, tagasi Tondiraba jäähallistega siin enam pikka pidu ei ole, algab teine game, esimese siis Eesti võitis kindlalt. Jah, täna me tõi meile siis Eesti statistika see. Mingi välismaalane käis siin. Jah, ja see on siis Itaaliast meie füsio ja nimi temal olgu kõeldud Mirko Fasini. Et kui tullakse statistikaga välisma keeles rääkima, siis ei maks arvata, et tegu on kohe võõramehega. Eesti koondise mees ja mida meile statistika siis räägib, kõigepealt kõige tähtsamad asjad. Vastuvõtte Eestil 67, Sveitsil 45 siin, selga vahe juba olemas ja rünnakul 52 meil ja sveitslastel 36, nii et no, need numbrid näitavad võib-olla seda, mida nad näitama peavadki. Noh, üks number on veel siin, et Eesti on saanud 3 blokipunkti ja Sveits ei ole saanud ühtegi blokipunkti, et neil küll on siin neid võimalusi olnud, et pidurdatud palli on päris palju, aga nagu me nägime, siis üsna tihti olid nende pidurdatud pallide ajal võrgus. Ja Stegmaier oli siis esimesest keemist 5 punkti, aga see ei ole mitte midagi selle kõrval, mida Oliver Venno esimesest keemist tegi temalt siis 9 punkti, see juures plussides omadega juba 8.
Aga teine game algamas ja vaatame kiirelt peale. Ei, Eesti koondises vahetus ei ole tehtud. Lähme nii nagu esimeses gameiski ja esimene rünnak kohe Oliver Venno peal on. Ja jälle sveitslased võrgus, et võrguvigu tuleb nagu natuke palju, et kas ta siis tõesti on sellest veel tõrtse arjumus sees, et tohib võrku puuduta ja riskitakse rohkem, aga tõesti on, et eelmine game, nagu ma ütlesin, pidurutud blokkidega 3-4 viga ja praegu kohe alustavad blokki veaga, kuigi kaitses pall jälle käes. No sina ütlesid, et aganitsal pidavad see pasta söömise viga olema, et võibolla siis sveitslastel ka mõni sveitsi juust või midagi, mis on selle? No võimalik, ma just ise käisin Sveitsis, tulin pühapäeval tagasi ja seal oli ikka nii kallis, et seal tea, kas seal üldse süüa jaksavad need Sveitsi mehed, et need peaks just peeniksid olema. Aga vahepeal on Eesti meeskond saanud teise punkti ja Oliver Venno siis saab oma servimist jätkata. Ja Venno puhul me ikkagi ka loodame ja ootame, et ta jõuab sinna tasemele tagasi, kus ta ütleme 3-4 aastat tagasi oli, kui ta välismaale esmakordselt läks. Julgen väita, et päris seal ta vist veel omadega tagasi ei ole. No kindlasti ei ole, et võibolla seal vahepeal tulid noorel poisil natukene valed mõtted ja natukene valed otsused, et aga ta on jälle leidmas ennast ja minemas ülesse ja minul on Oliveri puhul ainult hea meel, et ta on tore kutt iseenesest ja... Ja pole ka paha võrkpallur. Ei ole paha võrkpallur ka, jah. Nii et mina soovin talle küll ainult edu ja jõudu ja eks need valesed otsused tuleb kõigil elus ja vahel võibolla pikas perspektiivis varem tehtud vale otsus on hiljem tehtud õige otsused. Ja tema puhul, nagu öeldud, juba varem sai vanuses küll veel mingit asja ei saa olla 24 aastat vanust ja see mees jõuab küll veel tipus mängida, kui ainult endal tahtmist jagub. No igal juhul jah, et mina isegi ei mäleta enam seda aega, kui ma 24 olin ja vaatasin siin, rääksin Gerdiga enne mängu, et Gerdil on ka juuksed juba halliks läinud, et aga minu vanune mees, et Oliveril on veel kõvasti aega sinna, nii kui juuksed halliks hakkavad minema. Toobal nüüd sinna nurka juhkamile, aga jõuab ka blokk kohale sveitlastel. Nüüd kuhu mängitakse sinna Stegmaieri peale ja üritab hanitades punkti sveitslastele tuua ja toob ka, nii et Sveitsi koondis asub kohtumist vähemalt teises skeemis juhtima 3-2. No, kui nüüd jälle citeerida klassikuid, siis oleks aeg tipus lõpetada ja Sveits võiks nüüd ära minna. Aga ega siin ei ole midagi tehtud veel, et see Sveitsi koondis nüüd nii nõrk ka ei ole, et need kohe alguses maha kanda, et servivad juba kõvasti ja riskivad rohkem. Ja Gerd Toobalile soe pall, kuigi väga sõike huvitav vile Eesti kohtuniku poolt, aga kohtunikuga sellest sa vaielda, et tema on kindlasti paremas positsioonis, kus seda näha kui meie. Siit vaadates tundus, et oli okei, aga ju siis oli soe pall. Ja number 5, Quentin Zeller nüüd taas oma tugava pallinguga ja tõesti hästi serjub, aga see kord Puppardil on ka hästi ka siimest tempot. Me mängime ja Ardo Kreek on selle temporünnaku nimi. No nippa nappa oli siin Sveitsi liberal käed alle, oleks selle peaaegu kätte saanud ja tundub, et Sveits kuidagi, kas on saanud sellest esimesest ehmatsest üle või on eestlased siin vähe järgi annud, aga praegu mängivad nad igal juhul paremini selle keimi alguses, kui nad eelmises keimis mängisid. Aga jah, Rootsiga see sarnasus on, et Sveitsil ka selline üks tugev mees, kes kõvasti lööb ja teistelt nüüd väga palju mingid üllatusi lootega oodata ilmselt ei ole, aga samas just Eesti meeskond, nagu hetkelgi punktist nägime, väga kui selline ühtlane võistkond, et kõik rülid on Euroopa tugeval keskmisel tasemel võib vist öelda. Igal juhul jah, et Eestil on Eesti on igal juhul meeskondlikum meeskond, kui seda on Rootsi, aga see Rootsi üks mees on... No ta on väga ohtlik, ta on ikka väga ohtlik, et kui me siin võrdleme selle Sveitsi Stegmaieriga, siis noh, see võrdlus ei taha küll halvasti öelda kellegi kohta, aga see võrdlus on natuke naljakas, et kui Stegmaier tahab saada professionaaliks, siis Nilsson on juba väga kõva professionaal ja mänginud ka Venema liigas väga kandvat rolli ja ta on väga ohtlik mängija. Kuigi Eestil on selle võrra lihtsam, et on teised mehed on kraami võrra nõrgemad, aga nagu ma ütlen veel kord, et see Nilsson on selline ment, kes võib üks iga mängu teha, et ega Eestil kerge saa olema, kuigi minu arvamus on, et nad on ikkagi favorid. Ja öeldakse küll, et ega kui üks mees on, siis on kerge katta, aga samas toome kas või näite sellest Tallinna Selveri ja Valepa mängust siin eurosarjas tänavu, siis
siis oli näha, kuidas niivõrd osav mees nagu Gunnari on, võib ikkagi, kõik teavad, et ta lööb, aga ta ikka lööb ära, sest ta löögi arsenal on niivõrd lai ja ta võib igat pidi suunata ja kaugemalt tulla ja lähemalt lüüa kiiremini aeglasemini, et lihtsalt raske on sellised mehi peatada ikkagi, kuigi sa tead, et see mees on kõige parem. Jah, absoluutselt, et kes seda Euroliiga mängu ei mäleta, siis ma tooksin teiselt spordialalt praegu väga hea näite, mis oli jälle siljuti, kui Rakvere Tarvas teadis ka väga hästi, et Reili Ross viskab 40 punkti pluss mängus, aga ta viskaski need 40 punkti pluss, ei saanudki midagi teha ja ei teinudki midagi keegi taga. Et see on täpselt samamoodi, et üks mees võibki teha ja kui ta satubki hoogu, siis ta teebki. Ja mõned minutid tagasi algas siis meil ka korvpalli stuudio Saku Suurhallist, kus kolmas finaalmäng Rocki ja Kalevi vahel peetakse, nii et need, kes tahavad, pange teine ekraan kõrvale mängima, aga siit Eesti rünnak tuleb ja ei ole jälle see tõste võibolla kõige parem, aga lõpuks saame uue rünnaku vähemalt. Toobali esimene tempo ja hästi see esimene tempo on meil täna töötanud. No ja hästi on 8-5 juhtima läinud. Ja kiire paus siit oleme tagasi juba siis, kui meeskonnad on tagasi väljakult. Kredit 24 on uued soodsad hinnad ning personaalne laenupakkumine, mis sobib just sinu võimaluste ja vajadustega. Mida parem on sinu krediidivõimekus, seda paremad tingimused. Küsi personaalset pakkumist. Kredit 24. Sulle loodud laen. Armastame Eesti jäätist preemia. Kaheksa-viis Eesti peal teises keimis ja ütleme nii, et seni ikkagi on mängu eeldatav favoriit võtnud oma. Ja ma ka imestsin siin, et nii kaua kui me siin targutasime ja natuke laadaks läks, et selle peale oli Eesti juba kolme punktiga ette läinud, et vaatame, kas Sveitsil on jõudu ja püsirohtu, et nüüd natuke tagasi tulla. Ardo Kreek võimsa rünnakuga mees ja ka servijoone tagant praegu seda ilmekalt tõestab, toob punkti juurde, kuigi vist ametlikult see nüüd servi jässaks ei lähegi pea. Ametlikult jah, ta pigem läheb vist vastuvõtu peaks, et ta servi jässaks ei lähe, servi jässa loetakse vist ikkagi puhtalt maha. Aga nüüd me meie võime anda siit ka Kreegile ühe punkti. Noh, ma anname pool, siis on nagu males, et pool teist ja üks. No see oli nüüd äs, et Kreeg, siis kes pealtvaatest aru ei saanud, see oli nüüd äs ja see eelmine oli servi vastuvõtu viga. Ja Sveits võtab ka kohe aja 10-5 seis ja Eesti on jälle poolega peal. Ja kui nüüd neid Hollandiga sõprusmänge veel hetkeks meenutada, siis esimese mängu võitsime 3-1, teise 3-0 ja siis kohe selle teise mängu järel järgmisel hommikul mängisime kolmanda mängu. Seal meil põhimehed mitmed puudused, Toobal, Vennol, Pupart, Rikberg, nevad kõik samal ajal kui see kolmas mäng peeti rassisid jõusaalis ja seal saime siis 1-3 kaotus, aga kokkuvõttes ikkagi Hollandist olime üle, mis mõnes mõttes võibolla oli isegi üllatav, et me niivõrd kõvasti üle olime ja mäletatavasti siin paar aastat tagasi mängisime valikturniiri ja siis hollandlased olid meist omakorda üle. Jah, ma vaatasin ka seda ühte mängu ja ootasin ausalt öelda tõrts põnevamat võrkpallilahingut, aga nagu ma sealt ka sain kinnitust, et Eesti koondis on tegelikult praegu läbi aegade üks parimaid koondisi, et ja loodame, et ka asetuse viga nüüd Sveitsi poolt. Ütleme, et Sveitsid on olnud täna ka kinnitustega üsna lahked, et palju on neid sellist tehnilist praaki tulnud. Jah, väga palju. Aga tulles tagasi selle Eesti koondise juurde, siis loodame, et nüüd see hea koondis suudab ka realiseerida selle, mida neilt oodatakse ja loodetakse, et võitagi Rootsi ja kvalifitseeruda siis kolmas kord juba Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile ja selle koondisega võib juba Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril teha üsna suuri tegusid. Ja finaalturniir siis sügisel toimumas ja kohaks kus toimub Bulgaaria ja Itaalia, nii et võrkpallimaal Itaalias käia oleks muidugi võrkpallitele kindlasti huvitav. Ja Bulgaarias on ju teadupärast kuldsed liivad. Sedagi.
aga 12-5 Eesti koondis saanud siin teises keimis juba sellise soliidse eduseise, seda ilmselt küll mingil moel enam maha mängida ei osata ja ei ole vajagi. Aga nüüd küsimus on muidugi see, et kas mingil hetkel hakkab Reetu kasutama ka varumehi ja näiteks Robert Täht ja Henri Treial, mehed, kes samuti ju Hollandiga mängus olid väga head, nemad täna veel väljakul ei ole käinud, aga võimalik, et mingil hetkel võib-olla sekkuvad. No ma usun, et järgmine game tulevad varumehed, aga Šveits valmistab ette siin vahetust. Väga tugev serv Kreegilt jälle. Kreeg pommitas nende servidega ka Euroopa meistrite liigas ja päris paljud võistkonnad olid selle vastu hädas. Aga Šveits saab nüüd oma rünnakust punkti, mis on üsna harv nähtus selles mängus praegu. Ja aga kui peale vaatad nende šveitslastele, siis nad ei ole sellised võib-olla võrkpalli mõõtnu mehed ka tunduvad pigem sellised, ütleme, keskmisest võistkonnast ikkagi lühemad mehed, et 1,90 selline keskmine pikkus meeskonnal, samas meil ikkagi põhimehed üle kahe mehelt põhiründajad. No jah, just siin isegi vaatasin seda, et valmistavad ette vahetust, et oleks tahtnud öelda, et toovad pikkust mängu, aga peab mainima, et noh, nüüd toovad pikkust mängu, et see teine mees, keda ette valmistati, et see oleks pikkust ära viinud mängust pigem. Ja vahetus nüüd siis selline, et Jerome Felle tuleb väljakult ära ja tema asemel väljakule Leandro Gerber. Ja võib öelda, et see Gerber tegelikult oli nii-öelda eeldatav põhikoosseisu mees, aga tuli välja, et treener täna hoopis mängitas siis esialgu teismeest. Aga Eesti meeskond saab siit punkti juurde ja Keit Pupart. No üks asi, mida kardetakse, on see, et kui mehed kevadel kogunevad, siis paljud on hooajast väsinud. Samas praegu tundub, et Eesti meeskonnal ka seda probleemi ei oleks, et keegi väga räsitud oleks sellest hooajast, et kõik paistavad olevat ikkagi oma vormi tipus. Ma arvan, et see Eesti võistkonna üks hästi positiivne asi ja miks nagu mehed tahavad ja teevad rohkem tööd selle nimel ja ongi, noh, näivadki värskemad ja entusiastlikud, on see sama, et nad teavad ise ka, kui hea koondis neil on ja kui head nad tegelikult on ja mida nad võivad saavutada. Et eks see enda vormis hoidmine ja enda korras hoidmine annab väga palju juurde, et kui sul ikkagi mõte on kogu aeg see, et mis me nüüd ikka niimoodi on, et siis selle pealt tuleb ka rohkem vigastusi ja rohkem käega löömist. Et ma usun, et see on üks põhjuseid, et kutid on väga positiivsed praegu. Aga esimene tempo ja Andrei Aganits praegu selle palli maha lööb ja 16-7 nüüd Eesti eduseis juba kasvanud 9 punktiliseks. Teeme siit kiire pausi. Bigbanki autolaen kuni 10 000 eurot. Sobib igas vanuses auto ostuks ja kaskokindlustus pole kohustuslik. Helista 1333 ning vaata bigbank.ee. Bigbank. Laenudele spetsialiseerunud pank. Iga finantsotsusega kaasnevad riskid ning kohustused, mis tõttu palume laenutoodete tarbimine hoolikalt läbi mõelda. Kui sinu mure on aga suurem väikse linnukese kõhuhädadest, siis helista lühinumbril 1202 Glass Drive. Sinu autoklaaside ekspert. 16-7 Eesti koondis teises keimis peal ja meeskonnad tulevad tagasi väljakule. Eestil ei ilmselt see game veel vahetus ei tehta ja nagu me siin rääkisime, et ma usun, et järgmine game, kui mitte järgmine game, siis see neljas game tuleb kindlasti kogu varumeeste punt peale. Et eks nemad peavad ka saama selle kogemuse, mängukogemuse kätte. Ja Šveitsas teeb rünnak nüüd selline huvitav vasaku käega sealt. Aga tundus, et puudutas antenni või oleks päris antenni tagant see, et sundisid, Eesti blok sundis vastase eksima. Ja see mees servijoone taga on keegi muu kui Keit Pupart. Ja planeeriv pallik siit tuleb ja hästi on see šveitslastel käes. Nurka nüüd ja jälle. Ja jälle siit out, jälle antenni puude. Et huvitav mees, võib-olla tema jälle seda reeglit ei tea, et see antenn on ka seal olemas ja seda ei tohi puududa. Jah, võib-olla keegi võistkonnast peaks nüüd talle ütlema peale teist korda. Või siis Šveitsi noaga selle antenni lihtsalt ära võtma seda, et kohtunik ei näe. Jah, nemad on ju neutraalsed mehed, võib-olla neil on lubatud. Aga haigega mehike tuub ilusest ülesse.
ja praegu nüüd kassid tuleb veel lõpuks ka punkt, igatahes juhkab selle palli teisele poole suunab, no ei tule veel punkti, aga meie kahane blokk on nüüd ees ja väga hea kaitsemäng Keedi poolt jälle. Ja Venno teeb nüüd tõstetööd, vaatame kellele tõstab juhka, mille kolmene blokk on ees ja sveitsed saavad selle kätte. Kuhu siit, diagonaalile. Stegmaier ja kolmas katse nagu kaugus hüppes ja sellega ta lõi ära ikkagi lõpuks. Aga eestlased mängisid väga hästi kaitses praegu, nii Mehike, ehk siis Rait Rikberg, vabandust, kui ka Keit Kupart, mõlemad teid ilusti palli ülesse. Aga Stegmaier ei jätnud jonni ja lõi ikkagi punktiks. Ja selvima sveitslastele Samuel Erat nüüd. Vana Sveitsi nimi. Ja Rikberg saab hästi kätte ja tõstame ka hästi ja juhkumi saab rünnata, aga pall maha ei kukku. Toobal uuesti juhkamile. Jälle on sveitslastel pall ilusti käes. Ja nüüd paipi mängivad nemad ja ilusti mängivad. No ja nüüd see mees siis, kes pidi põhikoosseisus olema, see mees näitas, et on ka mängumees. Ja täitsa terava käega poiss vaatan. Aga meie esimeses skeemis mängisime üsna mitu korda Pupartile sinna taha liini ja kui enne mängu sai Rainer Vassiljeviga räägitud, et mis plaanid tänase mängu on, siis ta ütleski, et üks asi on see, et me proovime ja katsetame erinevaid asju. Et võibolla oligi see, et esimeses skeemis tõstame Pupartile taga liini, vaatame, kuidas toimib, oli üks nendest asjadest. Täitsa võimalik. Teises skeemis enam seda, vähemalt mina ei tule küll meelda, et oleks veel juurde tulnud. Võibolla üks-kaks kord. No eks need. Oi, nüüd väga selline tehniline viga, et ei osatud keegi tõstma minna. Aga eks need kontrollmängud selle jaoks olegi, et proovida erinevaid lahendusi ja erinevaid variante. Ja just mängusituatsioonis, et sa võid ju trennis neid lihvida ja teha igasuguseid asju, aga et see mängusituatsioon on ikkagi teine, et kui ka, ütleme, korvpallur tabab trennis 100-398, siis mängusituatsioonis see päris nii lihtne ei ole, et sama võrkpallis kombinatsioonidega. Aga Kanits paneb palli mängu ja võitsite natuke raskusi selle vastuvõtuga. Meie kahene blokk on nüüd ees, kas saab ka käed vahel sai ja nüüd meie rünnaku kord. Esimest tempot Toobal ei mängi küll, aga annab sinna Vennole ja Venno lööb juba teadagi lööppalli punktiks. Venno lõi ikka päris kõrgelt põhimõtteliselt üle blokki praegu, et ja meie meeskonna võibolla toimivusest annab ka natuke märku see, et Kreetu tegelikult ei ole ju kedagi toonud ei blokki tugevda oma aega ka servima täna. Et kõik mehed, kes alguses väljakule jooksid, noh, selle möödusega siis võrkpallis nüüd põhikoosseisu kuulub tegelikult 7 meest ka libero, et need mehed on siiani mänginud ja hästi mänginud. Ja Sveits võitis nüüd siis mõtlemisaja. Noh, siin vist väga enam mõelda ei ole midagi. 29 on Eesti ees ja ikkagi klassi vahe on praegu selge. Ja võrkpallis õppedele nii palju ka, et homme samad meeskonnad siin samas uuesti kohtumas, aga kellaaeg on veidi teine, 2 tundi varasem, kell 4 siis mäng algab ja Delfi TV-s seegi mäng eetris ja minu kõrval siis juba sinust natuke vanem mees Aavo Keel. Kindlasti võrkpallis õppedele mitte vähem tuntud mees. No jah, kindlasti mitte vähem tuntud, aga ma ütleks, et Aavo Keel on ikka päris vana juba. Ma natuke ei ütleks selle kohta. Ega sina ka esimeses noores enam ei ole. Aga meie blokk praegu töötab ja 21-9 Eesti meeskond siis teises skeemis ees. Ja Andri Aganits servijoone taha. Ja tõesti on tore näha, et see mees, kes ka koonse debüüdi, kui ma ei eksi, tegi 18-aastasena, on nüüd juba ennast põhimeheks murdnud ja täna ka head esitust tegemas. Meie kahene blokk saab käed vahele küll, aga mitte piisavalt hästi ja Ardo Rei kätest läheb palle publikusse. Sveitsi mehed said siis kahekohalise punkti arvu ikka täis seegi. Tundub, et Ardo Kreek hüppas natukene liiga kõrgele selle löögi jaoks, et löödi talle küünarnukidesse see pall. Aga eks ta ole varjunud võibolla tõrts kõrgemate löökitega ka. Ja Jiger paneb palli mängu, aga see läheb nüüd küll selgelt auti. No Sveits valmistab ette siis nüüd topelt vahetust, tundub. Kas lähevad mehed kastaneid tules tooma? Aga Oliver Venno servimus ja sealt tuleb kindlasti kõva serv, et see vahega võib juba rahulikult proovida. Plus 12 meile, aga Venno serv kõige tugevam ikkagi ei ole. Sveitsi saavad hästi kätte ja nüüd Venno tegelikult tegi ju ilusat kaitsetööd ka, aga natukene jäi puudu, et oleks
selle Liblikaga sinna palline jõudnud. No Oliver Venno puhul ongi see, et kindlasti on talle tulnud kasuks see, et ta mängis rannavõrkpalli. Ta on ju meil ka üks kahest rannavõrkpalli maailmameistrist, kes on Eestis. Teine on Kristo Kollo ja Oliverile tuli kindlasti see kasuks, et ta rannavõrkpalli mängis. Et tema koordinatsioon oma pikkuse kohta ja kaitsemängu oskus on tegelikult väga-väga hea. Üldiselt on need... Diagonaalid ikka natuke puisemad, jah? Jah, ja sellised üldse pikad mehed on üldiselt ikkagi sellised, et kui pall kuhugile natuke kiiremini lendab, siis poisil hakkab pearingi käima ja põlved lähevad nõrgaks, aga Olgu on selle koha pealt väga tip-top mängumees. Sveits on nüüd saanud mitu punkti järjest ja 12-22 nende poolt vaatanud see seis, aga sina ilmselt oled kuulsis, et ka Gerd Toobal on saanud juunioride Euroopa meistrivõistlustel medali, seda 98. aastal. Jah, koos Mihkel Roosmega ja kui ma ei eksi, siis hõbeda. Täpselt nii, oled nii-öelda tõesti hästi läbinud, aga rannavõrkpallurina nii peabki. Jah, oleks ka häbi, kui ei teaks selliseid asju. Aga sveitsaste hoog nüüd jätkub ja 13-22, 12-punktiline vahe on nüüd saadud 9 punkti peale ja meie oleme vastutu ka selgelt praegu hädas ka. Ja Venno peab jälle päästa minema, aga nüüd lihtsalt suunab palli üle siin. Muud teha ei olnud ja sveitsased... Ei, no õnneks nüüd meile tuleb punkt, aga ütleme ise me seda välja ei teinud. Jah, jälle sveitsaste poolt suhte viga, et see Gerber on... Sveitsi poolt päris hea tüüp, ei saagi aru, miks teda alguses mängu ei pandud, et kas siis Sveitsi koondise treener kavaldas midagi. Ja tema siis mängimas Sönenverdi klubis Sveitsi meistrivõistlustel, nagu paljud teised koondsekaaslased ja nagu ülekand alguses sai öeldud, siis täisproffe siin võistkonnas hetkel ei ole. Kõik peale kahe Kanadas ülikoolis õppiva mehe mängivad koduliigas. Väga hea kaitsemäng Eesti võistkonna poolt. Nii Rikberg, kes sai käe alla, kui Gerd Toobal, kes tõi palli üles ja Marti Juhkami lahendas selle väga kavalalt. Aga Sveitsi võistkonnas tuli mängu nüüd number 19, Etienne Hagenbusch, kes on pandud siia küll liberona. Jah, ta tegelikult peaks mängima nurgana täna, nii palju infot sain ka enne mängu. Ka sama mees Kanadas mängib siis väga keerulise nimega ülikoolis. Aga sellega on game nüüd tehtud 25-13. Ja see keerulise nimega ülikool on University of Saskatchewan. University of Saskatchewan. Igatahes. Sellega meie teise game siit lõpetame ja oleme valmis juba siis, kui algamas kolmas game. Bigbanki autolaen kuni 10 000 eurot. Sobib igas vanuses auto ostuks ja kaskokindlustus pole kohustuslik. Helista 1333 ning vaata bigbank.ee. Bigbank, laenudele spetsialiseerunud pank. Iga finantsotsusega kaasnevad riskid ning kohustused, mis tõttu palume laenutoodete tarbimine hoolikalt läbi mõelda. Kredit 24 on uued soodsad hinnad ning personaalne laenupakkumine, mis sobib just sinu võimaluste ja vajadustega. Mida parem on sinu krediidivõimekus, seda paremad tingimused. Küsi personaalset pakkumist. Kredit 24. Sulle loodud laen. Kui sinu mure on aga suurem väikse linnukese kõhuhädadest, siis helista lühinumbril 1202 Glass Drive. Sinu autoklaaside ekspert. Me armastame Eesti jäätist. Preemia.
kolmas game algamas, Eesti siis kaks esimest võitis äärmiselt kindlalt nagu arvata oligi ja oleme siit väljaku ääres nüüd natuke saanud ka infot, et nagu sa siin teises keemis eeldasid, siis on vahetus mehi juba kolmas keemis meil sekkumas. Tundub, et Treial, tundub, et Täht ja tundub, et ka Pärtel on need mehed, kes siin kas nüüd just kohe, aga mingi hetk peaksid sekkuma. No lähevadki Treial ja Robi ka, et ja Pärtel ka, jah, et täpselt nii nagu me siin arvasime, nii läkski. Ja välja siis Alar Rikberg, Keit Pupart ja Ardo Kreek. Ja Rikbergil juba nägu naeru täis, nii et tundub, et võit on poole jalaga nii-öelda koju toodud ja meile tuleb ka statistika, ütleme thank you, kuna nagu siin juba esimese keemi lõpus öödud, siis meie statistika toob täna kohale Mirko Fasini, Eesti koondise füsioterapeut. Aga selle Rikbergi naeru näo kohta ma ütleks nii palju, et Rikberg naerab kogu aeg ja mulle tundub, et see on mingisugune viga, mitte see, et ta lõpus oleks. Igatahes teise keemi statistika on nüüd meie ees ja vastuvõtt meil kus suures 31%, Sveitsil 50% ja rünnak meil 50%, Sveitsil 36%. No, et siis vastuvõtust, kehvast vastuvõtust hea rünnak ja vastupidi. Ja need meed, kes nüüd üldse vastu võitsid, olid Rait Rikberg ja Keit Pupart mõlemal see vastuvõtuprotsent 40%. No siis me saame aru, miks nad on siin pingi peale nüüd maandusid mõlemad. Ja punkti toojatena siis veel enne, kui vaatame esimese punkti ära, siin kahene blokk on meil vastas, aga väljaku piiridesse see ei maandu, nii et Sveits asub kolmandat keimi 1-0 juhtima, aga punktidest Ardo Kreek oli teises keimis meie parim 7 punkti ja plussides omadega 6 punktiga ja Marti Juhkamil 5 ja pluss 4 siis. Need olid meie paremad ja Stegmaier endiselt ainus mees, kes Sveitsi veab temalt teises keemis 4 punkti kasuteguriga pluss 3, teistel kellel küll ühe punkti ei olnudki. Aga Täht nüüd siis oma esimese rünnaku saab teha, see kõige parema tõste pealt ei tulnud, nüüd on juba tõste hoopis parem ja rünnak ka parem, tõsi veel mitte nii hea, et punkt tuleks. Ja pall jääb mängu, kelle nüüd toobal tõstab kas esimest tempos, ei tagant tuleb Juhkami, aga ka siit ei juhkunud pall maha. Ja nüüd ühene täheblokk. Kes on võrgu kohal kõrgem? Treial, aga pall ei taha kuidagi maha kukkuda, kuni jälle see mees, kes teises keemis sveitsastel vahetuses tekkus, Leandro Gerber toob punkti sveitsastele, nii et 2-0 juba Sveitsile. Ja mida rohkem see mees mängib, seda rohkem peab imestama, et alguses mängu ei pandud, et pingi peal oli päris aga hästi väga ei liigutsid. Ja number 8, Noah Eichenberger on see mees. Ei, see peaks ikkagi olema number 6 ja Reto Giger, jah, selles suhtes muutust ei ole toimunud, aga praegu väga hästi oli Renna laendab selle olukorra ära. Pall on sees küll. Sveitsi mehed, Sveitsi mees lihtsalt tunnistas üles, et bloki puude oli kohtunik. Näitas auti, aga oli bloki puude, et siis punkt Eestile. Ilus šest ja Oliver Venna nüüd siis servijoone taga. Tugev hüppelt palling siit on tulemas, aga nii poole meetri jagu auti. Noh, isenesest oli hea serv, et oleks läinud ilusasti mängijast mööda, kui oleks pikaks läinud. Ja nagu ma ütlesin, eks need mängud ongi siuke proovimise koht. Sveits on ka 3-1 nüüd ette rebinud jälle, aga... Ja Seller, mees, kes teises keemis väga hästi servis nüüd siis selgelt auti temagi. Ja Robert Täht saab täna esimest korda oma jõudu servijoone tagant proovida. Ja seal on mehel jõudu servijoone taga on küll ja veel, et nagu siin... Ja huvitav fakt, kus suures siia vahele vastaste peatreener Betello ütles enne mängu, et tema siis tahtis tuua enne eelmist hooaega Tähte oma meeskonda sinna Sveitsi liigasse, aga tuli välja, et oli hiljaks jäänud ja noh, ega pole nüüd kindel ka, et Robert Täht sinna Sveitsini väga mängima saanud minna, aga kõige taas huvi oli olemas ja huvi ka üles näidati, aga ei õnnestunud ja nagu öeldud järgmisest sügisest mängimas Robert Täht siis samas meeskonnas, kus vägesid juhendab meie peatreener Kreetu, ehk siis Lubinit Supromis. Robin tuleb jälle kindlasti kõva serve. Eelmises situatsioonis pani Henry Treial väga hea blokki, et Henry Treial on ja Robin lööb äsa. Henry Treial on viimase kahe aastaga teinud väga suure arengu üppe ja minul, mina kui rannast
blokimängija, siis mulle meeldib väga Henry Treieri blokitehnika, et ta on väga-väga hea ja ta on blokis väga ohtlik mängija. Täpselt selline nagu üks esimese tõppu mängija peabki olema. Ja ühendab siis Treierit ja tähte see, et on mõlemad Võruma mehi. Aga Sveitsast rünnaks seal ühese blokki ja juhkame vastu. See õnnestub mööda piiri, ei jõua ka Pärtel käsi vahele saada ja Pärtelist ka siis mõne sõnaga Madis Pärtel nimeks ja Tallinna Tehnikaülikoolis tema siis juba mitmendat hooaega mängimas, 29 eluaastat vanust, 191 sentimeetrit pikkust ja 82 kilo kaalu. Ja tegelikult Hollandiga mängus sai tema mängu alles selles viimases kolmandas mängus ja enne ei olnud põhimeeste seas. No Pärteli puhul, mis ongi nagu Pärteli ja Rikbergi vahe on see, et Pärtel on väga hea vastuvõtt. Tal on väga-väga hea vastuvõtt, aga kaitses võib-olla jääb natuke vajaka, aga mitte see, ma ei ütle, et kaitse halb on, et Rikberg võib-olla on rohkem sõike... Hull pääst, jah. Jah, ja ta on nagu kõiki asju teeb, et ta teeb nii kaitset kui ka vastuvõttu. Aga praegu 5-5 ja see kolmas game on küll võrdselt kulgenud ja no kuidas nüüd võtta, eks ma muidugi tahaks, et Eesti näiteks võimu ja oleks igas gameis palju parem, aga samas mängu huvides ikkagi on tore, kui natuke seda võrdsust ka jagub siia. Jah, Eesti on parem, et selles me oleme juba kindlaks teinud siin esimese kahes gameiga, et nüüd võiks vähe mängupõnevust tõesti tulla. Ja Stegma ja nüüd servijoone taga kõrgele lae alla taas, et pall läheb, aga servi ise kõige tugevam ei ole. Pärtelil on hästi käes ja nüüd Vennole hiilgav tõste. Aga ja sveitsased siia enam järgi ei jõua. Kõige Stegmaier mängis väga hästi kaitses. Vaatan, et see Stegmaier on selline mees, et Eesti liigas seda päris võiks isegi sobida. Ja ta on selline Lincoln Williamsi tüüpi diagonaalründaja natuke, et ülakehe ja keskmise räkvimängija võib-olla moodi rohkem. Aga Toobali serv on sedasi, et sveitsed saavad selle hästi kätte ja nüüd pange tähele, Martti Juhkami nüüd katsetas praegu, kuidas oleks peaga rasket palle päästa, et võib-olla jälle Kreetu üks asi, mida tänases mängus katsetada taheti, et kuidas oleks peaga vastu võtta. No selgus, et kõige parem variant ilmselt ei ole. No noorte treenerid on elu aeg rääkinud, et võrkpall on peaga mäng, et ju siis Juhkamil tuli hetkel meelde, et aga see on nagu jalgpallis, et kui rinnaga tahad maha võtta, siis pead jalgadest vähe alla anda. Ja peaga mäng, ma loodan, et mitte ainult noorteklassides, et meeste seast tuleb ka seda pead natuke kasutada. No jah, soovitav oleks. Aga see Kreeber on väga terava käega poiss, kes siin selle Juhkamile ka vastu pead lõi selle palli. Ja Juhkam ise servima, et nüüd ta kindlasti tahab tagasi panna sinna. No nüüd on asi juba peas kinni. Jah. Ja tugev hüppelt pallingi ja hästi. Ja paningi Kreeberi peal. Aga sai tema ka hästi kätte ja vaatame, mida nüüd sveitsed rünnakul teevad, mitte midagi olulist ja erilist. Pärtel tõstab ja Venna lööb ja hästi lööb. Leiab kogu aeg need tühjad kohad vastaste väljaku poolel üles. Ja 8-6 Eesti läheb esimesele teenilise timeoutile eduseidus ja meie teeme siit kiire pausi. Kredit 24 on uued soodsad hinnad ning personaalne laenupakkumine, mis sobib just sinu võimaluste ja vajadustega. Mida parem on sinu krediidivõimekus, seda paremad tingimused. Küsi personaalset pakkumist. Kredit 24. Sulle loodud laen. Soojus tärbe rõõmu, vabadus soojus tärbe rõõmu, vabadus soojus tärbe rõõmu, vabadus soojus tärbe rõõmu, vabadus. Me armastame Eesti jäätmist. Preemia. Kaheksa-kuus Eesti peal Sveitsi vastu seda sõpruskohtumist siis juhtimas ja Martti Juhkami servijoone taga. Sain siin vahepeal infot ja parandame siis meie poolse vea servi asjade kohas koha pealt, et vana endine Eesti koondise libero Sten Esna andis mulle siin natuke informatsiooni, et kui mängija lööb siis niimoodi ässa, et vastuvõtja kätest läheb pall auti, siis kirja läheb see ässana servijale ja miinusena ka vastuvõtjale. Ja no nii ta on mõistlik ka ilmselt. Ja eks Sten teab seda asja, kuidas see kirja läheb, et talle ole neid omal ulgi löödud. Tervitame siit vendasid askosid ja vendasid esnasid.
Asko ja Sten olid siis need mehed, kes seda teise särgiga tööd meil pikalt tegid, aga nüüd õnneks on olemas Rikberg, kes nende lõpetamise järel selle töö kenasti üle on võtnud. Aga Robert Täht näitab oma võimu päris kõrgelt ja ikka ilusasti käte latvadesse ja kätest auti. Ja tema puhul on see asi, et ta võib küll tunduda väljakul selgelt lühem ja ta ongi selgelt lühem meie teistest ründajatest, aga hüppevõime ja kiirus ja võimsus, need kõik tasandavad selle puudu jäägi. Robil on täiesti pöörane õlg. Tema õlg on täiesti müstiline. See väga harva näeb võrkpallis nii kiire käega meest. Aga servi vastuvõtuga nüüd sveitsastel suuri raskusi ja kas saavad üldse palli üle? Saavad ja meie rünnak nüüd kas esimene tempo siit tuleb. Ei, jälle paipi kasutame ja juhkame, kas nüüd vastase peast läks see auti? Tundus küll, mul oli siin küll Henri Treial ette, aga tundus, et väga seal reaktsioon ei olnud. Nii et kolmandat game on ikkagi mõlemad meeskonnad peaga mänginud, võib öelda. Jah, vähemalt ühe korra, ühe punkti. Aga Eesti on jälle läinud kolme punktiga ette, et nii nagu eelmine game algus nagu lubab Sveitsile ja siis ikkagi paneb tugevam ennast maksma. 21-aastane Põlvama mees Aganits pani nüüd palli mängu ja punkt vastastele. Eestis mängijad siis blokis Oliver Venno ja või põrgusobandust Oliver Venno ja Ende Treial vist puudutsid võrku. Aga kui rääkida siin veel mängijatest, nagu Robin Täht, Ende Treial, Andre Aganits, kõik on siis tulnud, mulle väga see sõna ei meeldi, aga läbi nagu Audentese spordikooli süsteemi, et seal Raul Reiter on teinud noortega ja teeb siia maani väga head tööd ja see süsteem töötab tegelikult väga hästi. Vähemalt võrkpallis. Ma teiste spordialade kohta ei oska öelda, aga võrkpallis, kui me näeme siin väljakul on kolm meest, kes sealt on tulnud, on ju praegu varus hetkel ei ole, aga noh, Tartus, Viiber, kõik mehed, kes seal noored on enamus on sealt läbi tulnud. Praegu nii venna üritas väga kavalat sellist servi sinna võrgu taha alla, aga napilt ei puudu. Noh, Sveitsi mees pani just eelmine serv täpselt samasuguse ette, et ei tasu, kõik ei tasu sveitslaste pealt õppida, et võib-olla pangatuses nad on head, aga servid on nad väga hästi pole osanud siia mooni. Täht nüüd vastutul väga hästi saab kätte ja Treial ründab, aga ikka natuke madalaks jäi see tõste. Natuke madalaks Treial võib-olla läks liiga lähedale võrgule praegu, et tal ei jäänud löögi nurka ja sellega ongi see, et kui sealt nagu tõste madalaks jääb, et siis on raske lahendada seda. Või siis on Treial läinud vahepeal nii palju paremaks, et Toobal arvestab, et see mees hüppab nii kõrgele, aga tegelikult on vahepeal oma hüppe jälle 10 senti kõrgemaks saanud. Täitsa võimalik. Aga punkt siit meile juurde teevad sveitsased servil vea ja Robert Täht nüüd siis taas ise servijoone taga. Üks võimalus on veel selle koha pealt, miks Kert natuke madalale tõstab, ta on lihtsalt nii vana, ta ei jaksa enam. No võt sulle tõde. Aga Robert Täht siin servimas, tugev hüppelt pallink tuleb. Võimas on see löök, aga kui ta auti läheb, siis sellest suurt kasu ei ole hetkel, siis tõesti napilt. Auti. No jah, aga olge mausud, et vähemalt mina seal teist pool ei tahaks olla, kui Robert Täht servijoone taha astub. Ja see tuleb nii kiiresti, et sa jõua sealt tihti isegi Eest ära hüpata, kui sa selline kõige väledam mees ei ole. No mina jõuan, ma olen väga väle, aga ma noh, põtlen, et kui teised ei jõua võib-olla. No mis nüüd? Neli puudet. Ju siis peale seda servi läks põrkas pall ühest mehest teise mehe pihta ja siis tõsta ja rünnak, et teebki kokku neli puudet. No 12-12. Päegu vähemalt on veel põnevust. Ja Simon Hofstede nüüd siis servijoone taga. Vaatame, kui mis siit tuleb. Siit tuleb planeeriv palling kelle peale. Pärtel saab hästi kätte ja nüüd siit selja taha Toobal tõstab ja Oliver Vennar blokist auti. No sveitsimees küll. Sveitsimees Kreber arvas, et ta sai ilusti käed ette, aga siit tundus, et ta oli päris kõrgelt löödud. Ja Venna puhul võib öelda, nii sellises otses mõttes kõige kaalukam mees kui kaudses mõttes Eesti koondises, et 210 sentimeetrit pikkust ja kaalu 105 kilo. Selliseid numbreid kellelgi teisel meie meestest vastu panna ei ole, aga sveitsed nüüd nurgast ründavad ja väga hästi ründavad praegu Leonardo Gerber, siis see mees, kes punkti sveitsast ei juurde toob ja seis jälle viigis 13 tasa. Oliver on selline mehemõõtu mees. Kui võrkpallis nüüd
peaks midagi juhtuma ja väga hästi välja tule, siis saab turvameheks minna. Aga sveitslased nüüd palli mängu panemas. Ja väga hea serv, äärmiselt. Kaval serv. Kaval serv, täpselt nii. Eestlased ei olnud selleks vist praegu väga hästi valmis. Ja oleme ausad, et tegelikult kui siin kolmas skeemised vahetsud tulid, siis Eesti selline voolavus mängust on ikkagi natuke ära kadunud tähe Pärteli ja Treiali tulekuga, et võibolla see mäng enam nii kindel ei ole olnud, aga see on ka võibolla arut saadav, et Toobalil see koostöö parem on nende põhimeestega. Jah, kindlasti ja kui vaadata seda, kes olid ennem väljakul, siis need mehed on olnud ka päris pikalt koondise põhitegijad. No, Kretu kasutab ka nüüd esimest mõtlemisaega Eesti poole pealt. Aga jah, tulles tagasi, et need mehed, kes on Pupart, siis Kreek ja Mehik, et nemad on olnud ikka päris pikalt koondises ja eks Kerdil ole nendega rohkem klappi ja Kert teab, kuidas on nende, kuidas näiteks Mehikse vastuvõt, mis tempoga ta tuleb. Ja eks ta natuke kannatab, aga veel kord need on need mängud, kus peabki proovima ja peabki nagu katsetama ja vaatama, et mis on see kõige parem koosseis, et võibolla siin ühe mehe vahetus annab törtsu juurde, võibolla ühe mehe vahetus annab törtsu tagasi. Et siin ongi treenerite koht vaadata ja proovida. Ja tegelikult täht ju kontrollikohtumises esimeses ei osalenud, teises tõi 18 punkti ja kolmandas 15 punkti, et igati hea oli tema panus seal, aga vaatame seda punkti siin, meie kahene blokk on sveitsastel vastas ja sveitsas on uuest rünnak üles võtta ja sealt tuli veel ründe löök. Ja kes muu, kui Stegmaier oli see mees, kes selle palli punktiks lõi. Päris põneva sellise löögile, ilusasti taha nurka ja vindi peale, nii et keris alla. Algul Kert Toobal vist arvas, et see löök läheb auti, aga keriski täpselt rannas. Oleks öelnud, et vastu tuult, võibolla siin tondirabas on mõni uks lahti kuskilt, kus kergelt puhub, aga noh, tegelikult oleks pead seal Kert kaitsis kätte saama. Kerberi serv on hea, aga sama hea on ka meie meeste vastuvõtja. Nüüd uhkame ründab, aga pall jääb üles. Sveitsid mängivad tagaliinist, aga Oliver Venno teadis, et sealt on tulemas rünnak ja paneb käed vahele. No jälle huvitaval kombel proovis Gerber lühia sinna poole, just kus on Oliver Venno ja Andri Aganits. Teisel pool oli Marti Juhkami, kelle pealt oleks võib olla nagu törts kergem lüüa neid punkte. Kui kaks tüüpi, kes on kokku 4-20. Aga juhkamiser läheb napilt auti ja seda, et esimest korda täna läheb tehnilise timeoutile liidrina Sveitsi meeskond. Bigbanki autolaen kuni 10 000 eurot sobib igas vanuses auto ostuks ja kaskokindlustus pole kohustuslik. Helista 1333 ning vaata bigbank.ee. Bigbank, laenudele spetsialiseerunud pank. Iga finantsotsusega kaasnevad riskid ning kohustused, mis tõttu palume laenutoodete tarbimine hoolikalt läbi mõelda. Kui sinu mure on aga suurem väikse linnukese kõhuhädadest, siis helista lühinumbril 1202 Glass Drive. Sinu autoklaaside ekspert. Seisul 15-16 Eesti on siis lasnud Sveitsi ühe punktiga ette siin kolmandas skeemis ja nii palju veel siis kuulajatele infoks, et mäng ei lõpe kindlasti selle keimiga ära, olenemata sellest, kas Eesti saab siin kolmanda keimi võidu kätte või ei saa. Tuleb ka neljas keim, sest tegu on sõprus matchiga ja Eesti koondisel on vaja seda mängu praktikat. Nii et püsige meiega kindlasti ka pärast selle keimi lõppu. Aga Sveits nüüd seisul 16-15. Pareb palli mängu Pärtelil hästi käes, kas mängime esimest tempot ei mängi, aga täht ründab ja hästi ründab. Aga pall jääb mängu. Sveitsastel nüüd rünnak nurgast. Siit midagi suuremat asja ei tule ja ka nüüd ei mängi esimest tempot. Toobal sinna juhkamine läks ja pall maha ei kukkunud ja lõpuks Sveitsad ise annavad meile punkti ära. Sveitsi mees lõi auti ja kuigi head kaitset mängis praegu Sveits ja oli ka kaks võimalust, kus punkti võtta, aga Eesti õnneks nad seda ei teinud. No ma ikkagi arvan, et see 16-16 seis on natuke petlik, et Eesti otsib veel selle koosseisuga nagu kokku mängu ja ma pakun, et Eesti võidab selle keimi 25-20 umbes.
no nii ennustused on tehtud ja vaatame nüüd, kuidas päriselus välja tuleb. Venna üritab seal sellise õla küünarnukk löögiga veel palli päästa, aga ei õnnestu, nii et Sveits peal 17-16. Selle löögi nimi on rannavõrkpallis Chicken Wing, no, ehk siis kanatiib. Kanatiib kaitse. Ja nüüd siit selline huvitav planeerimine palliks. Hästi kiire oli see praegu sveitsaste poolelt ja saavadki nüüd sveitsed oma rünnak üles võtta. Vaatame, mis siit tuleb esimest tempot, nii ei saa mängida, aga Stegmaier mängib ja hästi mängib sealt diagonaalist. Ja Toobal jälle kuidagi ei raatsinud võtta seda palli. Hea löök on, hästi lõi pikalt taha nurka, aga Gert millegi pärast ma arvan, et tema klassiga mängija peaks need kätte saama kaitses. Ja siin Eesti kui on see varumingilt, varumeeste nüüd nurgast ka öeldakse, et võtta üles need pallid, et parem jätta mängu, kui ei ole kindel. Igal juhul jah, et mõõte ei ole mõtet, et kui see sisse kukub on. Ja nüüd tuleb esimene tempo. Ja Treial, ma ei tea, kas nii mängitakse siis, kui see tõste ei ole kõige parem. Jah, praegu oligi jälle madalaks, et Treial läks seda palli üle mängima, aga õnnega pooleks kukkus ta sinna blokki ja võrgu vahele. Aga kui punkt juurde tuleb, siis pole midagi öelda ja Eesti endiselt kaotusõidus 17-18. Oliver Venna serviseerijat oleks nüüd siia vaja. Ja esimene serv kohe selgelt auti. Tundub, et minu ennustus ei lähe siit täide. Kui just nüüd peaks viima või kellegi siit mehed varumeeste pingi pealt kasta neid tulest välja tooma. Ja Kusti Nõlvak meile noogutab, et tema oleks valmis seda tegema igatahes. Praegu siin huvitav punkt tulemas, aga valet poolt trossi Gert Toobal pääsab. No Gert ei ole nüüd kaitses kätte saanud, ega siin teeb igasugust jama, et võibolla tõesti Kusti peaks mängu minema. Ja eks seda ole huvitav näha, kas need varumeed Kevin Soo, Andres Toobal, Kusti Nõlvak, kas nendest keegi täna veel väljakul käib nemad, siis need kolm meest, kes täna veel seda Toidiraba mängusaali tunnetanud mänguolukorras ei ole. Aga nüüd esimene tempo töötas korralikult ja Endre Treial lõi palli maha. Ja ma usun, et järgmine game, mis ei ole siis, kui nüüd see game peaks Eestile tulema ja Sveits ei võida, mis ei ole siis nagu osa sellest ametlikust mängust, et siis antakse ka nendele kolmele mehele, keda sa mainisid praegu mänguaega. Aga sina räägid järgmisest gameist, mina räägiks järgmisest aastast. See, et Treial praegu nii heas vormis on, tähendab ilmselt seda, et järgmisel hooajal ka see mees on siirdunud piiri taha. No jutud käivad jah, et huvilise on ja üldse siin on päris palju mehi, kes on siirdumas või mitte siirdumas, aga jutud käivad, et lähevad. On nii Mart Tiisar tahab minna, Kusti Nõlvak tahab minna, kes meil siin veel Eestis mängivad. No siin koondises ei olegi nüüd mehi rohkem. Ats on ka enne Andres Toobal. Timo Tammema võib olla veel üks nimi, kes samuti kuulub koondisesse, aga hetkel siis tema põlvevigastuse tõttu jäänud välja siit mängust ja nendest mängudest. Aga praegu äärmiselt ilusti mängib Eesti koondis selle rünnaku välja ja Robert Täht selle mehe nimeks. 19-21. Jah, Timo Tammema juurde tagasi tulles, siis Timo Tammema kindlasti võiks juba minna. Timo Tammema oleks võinud juba eelmine aasta minna kuhugile välismaale, et olid ka mingid jutud, et tal oli pakkumisi, aga otsustas siiski Pärnu kasuks, et ma nüüd võibolla ütlen natuke valesti, aga noortele mängijatele mõtlemisainet väheke, et alati ei ole rahanumber see kohe alguses, mille poole pürgida, et võibolla pisem rahanumber alguses tähendab seda, et sa saad selle, kui sa ajad taga raha, et sa saad selle suurema rahanumbri lõpus, et meie puhul on siin hea näide on Kristjan Kangur, kes mängis nii Saksamaa esiliigast kui ka Prantsusmaa teises liigas ja Prantsusmaa esiliigas ja nüüd on ikkagi mänginud juba Euroopa tipus, et tema läks varakult Eestist ja on jõudnud sinna, kus ta soovis. Aga mäng on minemas oma soodu ja praegu mitte seda soodu, mida eestlased loodavad ja ootavad. 22-19 olid sveitsled ette tagasi peale, nüüd juba 23-19 pärast seda Serviasse, nii et üllatus on siit tulemas ja peame ikkagi tunnistama, et see Eesti pool teine koosseis ei ole oma ülesannete kõrgusel täna olnud. No ei ole jah, kuidagi nagu sa ütlesid, see mängu voolavus kadus ära, aga ma ei ütleks, et sellest midagi hullu praegu on. Peabki, ongi jälle, ma ei taha korrutada, aga ongi proovimise koht ja nad peavadki selle üles leidma, sest kui juhuslikult peaks juhtuma kellegiga midagi siin Rootsi mängus või kuskil, siis on vaja, et need mehed teaksid, kuidas mängida üksteisega koos.
Ja üks teema veel, diagonaalründajad, kui siin enne seda koondise kandidaatide nimekirja välja tulemist oli küsimus, et kes diagonaalründajast välja jääb ja Hindrek Kult siis teatavasti loobus ise, siis hetkel on selline olukord, et Rene Teppanil tuli välja tervisekontrollist, et võibolla väike ülekoormus, tema tänaseks mänguks üldse luba ei saanud, kui homme selguvad siis põhjalikumad tulemused ja siis saab teada, et kas ta homme oleks valmis isenest. Rene ise ütles täna, et ta tunneb väga hästi, ei ole sellist ülekoormuse märku, aga tuleb ikkagi vastavalt näitudele tegutseda ja praegu siis seis see, et meil on Oliver Venno siin, aga kui oleks vaja nüüd teist diagonaali, siis põhikohaga ei olegi, sest Mart Tiisa samuti põlevigastusega tänasest mängust väljas. Ardo Kreek on Prantsusmaal mänginud isenesest diagonaali kohta, et ma usun, et see mees mängib selle koha välja küll. Ja Marti Juhkam ju samuti mingil määral. Ütleme, et kui praegu vaadata koondist, siis esimese tempo kohtade pealt on meil tihedam kui nurkade kohtade pealt, et võtaks pigem siis Ardo Kreegi sealt. Aga põnevus on siin mängus sees ja meie siin räägime kõrvalistel teemadel pikalt-pikalt. Samal ajal kolmas game on jõudnud oma lõppu faasi ja 21-23 nüüd siis Eesti meeskond taga, ütleme kõik veel läbi ei ole, aga Sveits on game või tulla väga lähedal. Ei tea, kas see game võit annaks Sveitsile sinna maailma edetabelisse ka mingi punktikese juurde või see ei loe? Ei annaks, jah, nemad on tõesti maailma rankingus siis ühe punkti peal. Selline saavutus on ka võimalik ja see siis teeniti eelmisel aastal Euroopa meistruste valikmängude ka, kui Bosnia-Herzegovinat võideti ja saadi oma neljases alagruppi siis kolmas koht, aga kui meie teise kohaga saime ülemineku mängudel, siis kolmas koht enam mingit rõõmu või taganud. Ja see meeskond siin praegu Sveitsil valmistuvas siis selle suviseks universiaadiks. Ja hästi mängivad praegu, kuigi see esimene tempo kõige võibolla pealt näha ilusam välja ei näinud, siis punkt juures ja plus kolm sveitslaste poolt, 24-21. Punkt on punkt. Ja kas kui jäätis ilus välja ei näe, aga on maitse, siis ta on ikkagi maitse. Ja praegu maitseb see täpselt nii Eesti, et tuleb kolm game palli Sveitsi meeskonnale. Ja ohtlik mees on ka servimus, et see Gerber on väga hea käega poiss ja paneb siit ka kõva üppelt servi kindlasti. 24-aastane mees. Ja väga hea serv. Aga Pärtel saab ütleme rahuldavalt kätte selle asja ja Juhkami kolmese blokki vastu, pall maha ei kuku. Toobal uuesti Juhkamil ja see oli nüüd kehva tõste ka ja sveitsed saavad oma rünnak üles võtta, kas siit tuleb selle keemi viimane punkt. Kui suve pall oli see praegu. Ja siit enam meie seda palli ära ei päästa, soe pall või mitte. Tiit võib seda esialgu ei märganud ja tähendabki nüüd siis see punkt seda, et Sveitsed on võitnud kolmanda geimi 25-21 ja vähendanud kaotusseisu 1-2. Teeme siit kerge pausi ja oleme tagasi siis, kui algamas neljas geim. Bigbanki autolaen kuni 10 000 eurot. Sobib igas vanuses auto ostuks ja kaskokindlustus pole kohustuslik. Helista 1333 ning vaata bigbank.ee. Bigbank. Laenudele spetsialiseerunud pank. Iga finantsotsusega kaasnevad riskid ning kohustused, mis tõttu palume laenutoodete tarbimine hoolikalt läbi mõelda. Kredit 24 on uued soodsad hinnad ning personaalne laenupakkumine, mis sobib just sinu võimaluste ja vajadustega. Mida parem on sinu krediidivõimekus, seda paremad tingimused. Küsi personaalset pakkumist. Kredit 24. Sulle loodud laen. Kui sinu mure on aga suurem väikse linnukese kõhuhädadest, siis helista lühinumbril 1202 Glass Drive. Sinu autoklaaside ekspert. Me armastame Eesti jäätist preemia.
tagasi Tondiraba jäähallis ja selle areeni nimi vist tegelikult ametlikult Tallinna Arena, nii et ilusal lapsel ikka palju ilusaid nimesid. Aga mitte nii ilus ei olnud see Eesti mäng kolmandas geimis, kui poolenisti varu koosseisuga siis peale tulime ja see geim kaotati. Nii et üldseis Eestile veel 2-1, aga vaatame, mis koosseisuga nüüd tagasi väljakule tulema. Ikka samad mehed. Ehk siis, nurkades praegu Juhkami täht, tempos treial Aganits, diagonaal Venno, side Toobal ja libero Pärtel. Selline on Eesti koosseis neljanda geimi alguses. No, nüüd tuleb siis teha vigade parandus ja võtta see neljas geim ära ja sellega kogu mäng. Aga rääkides natuke veel pühapäevast, et see pühapäevane Rootsi mäng, mis toimub. Nagu ma aru sain, siis siin toimub veel igasugune triangel enne seda mängu. Küll tulevad mingisugused vanemad inimesed mängima siin, mitte küll päris veteranide või võrkpalli, aga et see kuldne game, kus on siis endised koondise mängijad lõpetavad oma koondise karjääri ja esineb ka Põhja-Tallinnast üks grupp. Siis ma kuulnud, et veel Põhja-Tallinn mängib Lõuna-Eesti vastu siin võrkpalli. Aga ühesõnaga päev otsa on siin tegemist, nii et... Ja kõige kulminatsiooniks ikkagi Eesti ja Rootsi esimene siis playoff mäng, kus selgumas siis Euroopa meistrivõistlustele pääse. Aga siit Oliver Vennal servijoone tagant viga ja 1-1. Nii et kõik, kellel ei ole veel pühapäevaks plaane tehtud, siis tehke plaanid nii, et tulge siia Tondiraba jääalli. Ja kellel on tehtud, need siis muud kümber. Tehk kümber, jah, igal juhul. Aga sveitsased panevad palli mängu ja hetkel siis Eeratani seda tegi. Nüüd sveitsastel uus võimalus rünnak üles võtta, aga ei tõste, ei ole kõige parem. Ja nüüd meie rünnaku kord, kas esimest tempot siit mängime, ei mängigi täht saab rünnata, aga kahene blokk on vastas. Ja seda me tegelikult täna oleme ikkagi väga arva näinud, et sveitsastel blokk oleks töötanud, aga praegu tõesti töötab ja 2-1 lähevad nemad siis seda geimi juhtima. Ja meieni jõuab nüüd mängustatistika ja kes muu kui Keit Puppart selle meieni toob, vaid täht alle. No tema peab ka kuidagi kasulik koon seal olema. Just, see on siis nagu libero töö mõnes mõttes, et kõike tegema. Aga särk oli sama nagu teistel meestel. Igatahes, Treial suunab ja päris veel maha palli ei suuna, aga Treial ise on blokis. Väga hea blokk, väga hea blokk. Ja see on see, millest ma rääkisin, et blokki tehnika on lihtsalt nii hea, et ta ajab oma käed ilusasti üle võrgu ja valib koha hästi. Sealt on väga raske mööda lüüa, et kui Kristo Kollo rääkis, et Tartu trennides väga selle mehe vastu ei taha rünnata, siis nagu ta näha on, oli ta lõigus. Ja täht oma võimsa serviga, aga sees on see pall, nii et servi ässid tuleb juurde nii Eesti koondisele kui Robert Tähele. Ilusasti keris vindiga väljaku piiridesse palli sisse. Andres Kalvik vist tahab põgeneda siin, piirikohtunud Kalvik tahab Sveitsi põgeneda, et tema küll näitas auto selle palli. Aga täht ja head on need serid, mis sealt poolt tulevad. Ja Toobal nüüd ei mängi esimest tempot, hoopis Juhkamil läheb see ja lõpuks ka pall maha kokku. Kert mängis praegu väga ilusasti ühe blokki vastu Juhkami ja no sealt oleks ka ime, kui Marti sugune mees ei oleks seda ära realiseerinud. No Juhkami ja Venna puhul muidugi see küsimus on, mis hooaeg neil ikkagi selle taha jäi. Juba Tirol isene, sest on kõva meeskond, mängib meistrite liigata, aga see, kui palju tugevaid mänge seal hoojooksud oli, need tugevad mängud piidusidki tegelikult nende meistrite liiga mängudega, sest Austria liiga tase tahes tahtmata ongi selline, et Tirol on kõva ja üle on mitte nii kõvad. Noh, võib-olla siin vaadates seda koondist, siis äkki oligi hea, et võitsid ennast vaikselt vormis seal ja said paar kõva mängu hooaja jooksul ja ülejäända siis tiksusid rahulikult trennis ja nüüd on mehed heas vormis ja mitte väsinud. Ja Julian Karel pani praegu palli mängu, Juhkame ründab ja mida näitab kohtunik, et pall oli audis. Eesti mängijad küll siin küsivad blokki puudet, aga ju siis ei tundnud Juhkamise ka, et või on see eestlased nii rahulikud selle mängu ajal, et ei olnud väga suurt vaidlust, ei olnud. Igatahes 4-4 ja see neljas game on taas kujunemas selliseks põnevaks ja tasavägiseks. Pärtelil see kord hästi käes, kas esimest tempot nüüd mängima, aga ikka ei õnnestu Treialiga väga hästi see tempo praegu. Ja nüüd Venno peab olukorra ära lahendama, aga siitki ei tule punkti ja nüüd Juhkami kahese blokki vastu. Paljab üle, Sveitsaste rünnak. Ja out.
korra läks see küll selliseks laadavõrkpalliks, et kuus korda üle võrgu ja keegi midagi ei tee, aga lõpuks otsustas Sveitsi mees, ta aitab küll sellest laadavõrkpallist ja auti pall. Ja tegelikult see Stegmaier ei ole ju siin enam viimasel ajal ütleme nii palju ründetööd saanud, et ilmselt nagu sa mängu veel ka kahtsid, et võib vist mingil hetkel ära väsima hakata ja siin teised on hoopis rohkem esile kerkinud mängu jooksul. No see Gerber, kes tuli mängu, on tegelikult ju väga hea mängumees ja eks kohe annab sidemängijale ühe käigu juurde. Ja noh, ega ei jaksa, üks mees ju tegelikult ikkagi ei jaksa, kui kogu aeg sulle tõstetakse, siis on raske. Andy Treial servimas, planeeriv serv, üsna selline ohtlik. Ja Treial siis märksa. Ja kohe tuli S-palling sellest. Ja nüüd see oli siis Sten Esna, ütleme uuesti, see oli S-palling, sai punkti nii Treial ja miinuse sai libero. Ja Treiali puhul see huvitav asi, et tema mängib ikkagi oluliselt väiksema numbriga koondisest kui Tartu Bigbankist. Seal ütleb üle tuhandese number vist. Jah. Ja sinna kanti. Ja aga teine S-palling. Ja huvitav, et planeerime palingu, kui seda S-sa ikka nii palju võimalik toota on, aga need, kes võrkpalli on mänginud, need teavad, et niivõrd kõvasti see pall seal keerleb. Igatahes 8-4 Eesti peal ja teeme meie siit reklaamipausi. Kredit 24 on uued soodsad hinnad ning personaalne laenupakkumine, mis sobib just sinu võimaluste ja vajadustega. Mida parem on sinu krediidivõimekus, seda paremad tingimused. Küsi personaalset pakkumist. Kredit 24. Sulle loodud laen. Soojust tärbe rõõmu, vabadus soojust tärbe rõõmu, vabadus soojust tärbe rõõmu, vabadus soojust tärbe rõõmu, vabadus. Me armastame Eesti jäät. Preemia. Tagasi siin Tondi Raba jäähallis ja kolmanda kiimi statistikast ka veel kirjast enne, kui mängu edasi lähme. Vastuvõtt üsna võrdne mõlemal, Eestil 47, Sveitsil 53, rünnak meil 44, Sveitsil 48. Meie parim oli Oliver Venno 5 punktiga ja Henry Treial toetas seda 4 punktiga, vastastel Stegmaieril 6 ja Gerberil samuti 6 punkti. Aga Henry Treial, kas siit tuleb järjekordne servias? Ei, seekord saavad Sveitsil täiesti kätte ja mängivad esimest epot ja väga ilusti praegu mängivad. Toho, see oli tõesti ilus. Sveitsaste poolt ei näe, pole seda just tihti näinud, et päris ilma puuteta, Eesti blokki puuteta pall maha lüüakse esimesest tempost. Aga praegu ilusasti kiiresti vahelt mängitud ja mees sai hästi oma ülesandega hakkama. Ja kui on selle nüüd servioone taga ja sveitsed nüüd appelleerivad, et kuule, see oli ju sees pall, aga IKV-ul on oma nägemus asjast ja punkt meile, 9-5. Seal võib olla see, et libero on nii palju madalamal joonele lähemal, et äkki ta nägi täpsemalt. Väga hea serv Gerdilt praegu. Ja jälle see sama planeeriv serv, millest sa rääkisid siin, et tegelikult selle nii nimetatud uue palliga on see planeeriv serv on ikkagi väga, väga ohtlik ja pall hakkab väga planeerima ja kui sa võtad sellise treiali pikkuse, mis ta on siin kaks natuke peale on, et tema suudab seda palli veel ülevalt alla, et need on väga rasked servid. Ja samas risk on isenesest väiksem kui tugeva servi puhul. Jah, absoluutselt. Aga praegu meie kuidagi moodi saime selle palliku üle võrgu toimetatud ja nüüd saame oma ennaku üles võtta ja siit juhkame ründab kahese blokki vastu. Ja Stegmaier näitab, et mina olin see mees, kes vist jälle võrku puutus. Jah, vähemalt aus pois. Ütles paar sellist viisakust ka ise endale. Ja toopalli saab nüüd oma serviseerit jätkata. Planeeriv palling ja väga ohtlik serv. Ja sveitsed ei saa seda kätte ja praegu väga osavalt juhkumiga suunas selle palli sveitsaste väljaku poolele maha. Stegmaier mängis väga hästi kaitsis, aga tundus, et vist ei saanud kätte alla, sest kohtunud Kristof Transson oli seal samas kõrval ja vilistas selle ära. Sveitsastelt kohe aeg 25. Ja Dario Petello siis võtab aja maha. Ja Petello ka, kui siin enne mängus ei räägitud, siis ta ütles, et järgmise hooaja kohta tõesti ei ole midagi veel teada, aga kui Eesti meeskond mõni peaks tahtma, siis antke ka märku ja kirjutage eristage, et tema ütles, et niivõrd heas võrkpalliliigas, nagu seda Eesti liiga on,
oleks tema hea meelega nõus meeskonda juhendama. Noh, jah, eks oleneb ju palju ta palka tahab. Et. Ja sveitsased kindlasti, ütleme, meie keskmise palgaga võibolla ei lepiks. Noh, ilmselgelt mitte, jah, et kui ta kahe õlle ja võileiva eest ära teeb, siis ma võin ta enda treeneriks võtta. Seda, neid jutud jäävad ilmselt tänase mängu lõppu või siis juba homsesse päeva, aga sveitsased praegu ilusti mängivad sinna Stegmaerile palli kätte, aga tema seda maha lüüa ei suuda ja nüüd siis Vennolt selline mõnus kahe käega üle rünnak. Ja sveitsased mööda piiri ja... Veestlaste blokk võrgus. Blokk Sveitsile, Aganits ja Juhkame, et üks neist siis patustas, kuigi Pärtel mängis väga hästi kaitses. Ja see eelmise Oliver Venno näpudega ülemängimise kohta Olku on nii pikk vend, et oleks võinud jalad maas lüüa. Aga täht nüüd vaja vastuvõtul on tähel tihti, kas nüüd tihti, aga vahel probleeme ja hetkel oli jälle see olukord Pärtel Vennole. Taise blokki vastu praegu ei lahenda ära ja peab pehmeks see löök ja Sveitsest saavad rünnak üles võtta, aga kaks korda mängitsi praegu peaga sveitslane. Tundus, et sai jah silma blokkist tagasi tuleva palli, aga ei ole midagi, lükkab Seikli sirgu ja vastub väljakule tagasi. Jah, Gerber siis see mees, keda oleme ka täna korduvalt kiitnud, nii et peaga mängib. Selle koha pealt on üks soovitus talle või nõu on, et mida kõvemini lööd, seda kõvemini tuleb tagasi. Ja seda valusama vastu pead saada. Aga Robert, ei, see on Marti Juhkami, kes sealt praegu sellise huvitava servi välja võlus. Seda vist võib põlumiseks nimetada, ma ei usu, et keegi veel mängitest nii-öelda teadlikult on sellist servi lööma läinud, et võrgu puutest otsa sinna kolme kasti sisse. Ei ole küll jah, teada veel ühtegi sellist mängijat, kes suudaks niimoodi teha. Võibolla Olli Gunnari teades tema osavast. Jah, võimalik, et tema, aga vaevalt, et ka tema. Aga Stegmaier praegu endale omaselt ikkagi rasked pallid ära lahendab ja seekord siis kahese blokki mängis üle. 14-7 on siis Eesti juhtimas ja see game läheb nüüd seda rada nagu esimesed kaks game, et Eesti on pikalt ees. Ja kas siis tundub, et on nagu hakanud paremini minema see? Nii nimetatud teise koosseisu mäng. Ja Stegmaier praegu sihtis tundub isegi piirikohtuniku, aga ei tulnud palju üle võrgu. Tundub selline emotsionaalne mängumees, et üsna palju elab üle oma eksimusi ja asju. Ja nüüd sveitsastelt siis topelt vahetus natuke probleeme tekib siin, et kes nüüd välja läheb ja kes siit sisse tuleb. Aga väljakule tulevad kaks meest, Reto Giger, keda täna oleme mängimas juba näinud, ja Noah Eichenberger, teine mees. Ja nüüd võetakse Stegmaier välja, nii et nüüd tegeb küsimus, kes sveitsast üldse on puukta toob. Ja teisena siis välja võeti Julien Carrel. Aga meie servi ja Andri Aganits paneb ilusa liigutusega palli teele, aga see pall endab seekord liiga kaugele ja sveitsastel nüüd 8. punkt käes. No, kas Gerber paneb vist ilmselt tugeva hüppelt servi? Eestlased võtavad kolmekesi seda servi vastu, mida tavaliselt hüppelt servi puhul ka tehakse, et üldiselt planeerivad võetakse kahekesi. Aga pani pooliku servi ja auti. Ja 16-8 Eesti täpselt poolte punktidega peal ja teeme siit väikse pausu olema tagasi juba siis, kui game otsustavad hetked kätte jõudmas. Bigbanki autolaen kuni 10 000 eurot. Sobib igas vanuses auto ostuks ja kaskokindlustus pole kohustuslik. Helista 1333 ning vaata bigbank.ee. Bigbank, laenudele spetsialiseerunud pank. Iga finantsotsusega kaasnevad riskid ning kohustused, mis tõttu palume laenutoodete tarbimine hoolikalt läbi mõelda. Kui sinu mure on aga suurem väikse linnukese kõhuhädadest, siis helista lühinumbril 1202 Glass Drive. Sinu autoklaaside ekspert. Eesti edusesul 16-8 siin neljandas ja ilmselt ka viimases skeemis oleme ja Oliver Venno asumas servima.
kui sa siin ennem rääkisid samast Oliver Vennast, kes on mänginud päris mitmes klubis, siis teine mees Eesti koondise poole pealt on küll 10 aastat vanem kui Oliver Venno, aga Gert Toobalgi on mänginud nii Prantsusmaal, Soomes, Belgias, Poolas, nüüd Türgis ja Eestis mänginud, et ka üsna kõva rahvusvahelise kogemusega mees ja kohe näitas ka seda meile ja paini blokiga vastas mängija kinni. Meeskonna kapten? Jah. 2009. aastast juba nii, et... Õigustatud. Õigustatud täiesti ja võib öelda ikkagi see, et see Türgi kultuur ja Türgi inimesed tunduvad niivõrd teissugused juba naavärvilt, kui sellised tumedamad ja emotsionaalsemad, aga Gert kuidagi on sinna hästi sobinud ja juba siis 4 aastat saab täis seal. Ja Oliver Venno paneb ässa ja 18-8 on Eesti ees. No, ma olen Gerdiga rääkinud sellest Türgist ka natuke ja ta on ikka päris põnevaid lugusid rääkinud sellest Türgi kultuurist, et kui nad võidavad seal, siis no, tehakse kõik asjad, et no, siis nad on ikkagi kangelased ja superkangelased. Ja. Aga kui mitte nii hästi ei lähe, kui siis... mitte nii hästi lähe, siis Gert ütles, et ei julge välja minna, sest lüüakse, tahetakse maha lüüa ja igasuguseid erinevaid ähvardusi tuleb. Ja et meie saaksime juttu jätkata, siis Eesti võtab poole minuti, see on see vist pool minutit. Jah, mõtleme seda, aga jah, Türgiga on nii, et Türgi liiga on ka tegelikult väga kõva ja Türgi üks klubi oli minu arust ka see aasta meistrite liiga finaal Final Fouri mängimas. Üks klubi oli siis Poolast, üks oli Venemaalt, üks oli Türgist ja üks siis Saksamaa klubi, et võrkpallis on natuke selline imelik reegel minu arust, et korraldaja maa saab koha Final Fouri, ehk siis finaalturniirile, nii et kui siin Türi Paide Väätsa korraldaks meistritiga Final Fouri, siis saaks nemad otsa sinna pääsu, mis no, minu arust ei ole õige selles suhtes, et seal peaksid olema ikkagi nagu kõige tugevamad. Jah, selline võistluslik printsiit nagu ei saa aluseks. Jah, et nagu korvpallis on, et ükskõik, kas see Final Four on seal Madridis või on ta Alutagusel on ju, et kui Alutagusel klubi ei ole nii tugev, siis ta sinna lihtsalt ei saa. Kui kindlasti Alutagusel tehtaks kõva turniir, sellest ma ei kohta ise asi, kui seal ka mängusaal leiduks, aga mäng läheb jälle oma soodu edasi ja siit ühese blokki vastu Sveitsid lahendavad ära ja võidavad 9. punkti selles keemis. 19-9, Eesti on 10 punktiga peal ja vaikselt läheb ikkagi selle keemi võidu poole ja tundub, et see eelmine game oli lihtsalt selline väike apsakas ja võib-olla jala sirgu laskmine, aga see on ka väga hea õppetund, et see ei tohi lasta jalga sirgu ka selgelt nõrgema vastase vastu, et iga üks võib sind karistada ja palju on ümmargune ja Oliver Venna praegu ründas napilt autisid. Meie hästi nägime seda joonata tõesti nii mõne sentimeetri võib-olla oli see pall autis. Jah, aga peaaegu ei ole, post ei ole ka jalgpallis värav, nii et out on out. Eerat paneb palli mängu, Pärtel saab selle hästi kätte, olgu, et pall võtab sealt võrgust puute juurde, aga Robert Täht ei ole kindlasti tänanud see sellisel tasemel, nagu me ootaksime tema. Ei ole jah, kuidagi. Võibolla tahab liiga palju ikka noor mees. No täitsa võimalik, aga pigem eksida täna kui pühapäeval. Ja Rat paneb palli taas mängu ja jälle on meil raskus ja vastuvõtuga, kas Täht jõuab ja nüüd Venno lihtsalt suunab palli üle. Ja päris raskeks tegi selle, jah. Vist küll kogemata, aga... Ja esimest teepad siukses raskes hetkes mängime ja mängime hästi, nii et Freial Toobal selle tempo-rünnaku nimi. No, Kert väga hästi praegu peetis ära vastasmängijad ja hea, et Henri tuli sellele pallile peale ka ja Kert on selline seda mängija, kes näeb väga hästi blokki liikumist ja näeb blokki väga hästi, et ta suudab neid olukordasid lahendada ja vaadata, kas blokk hüppab ja kas see hüppa, nii et selle võrra teeb ründajal olukorra palju kergemalt. Tähelt hea serve, Sveitsist hea vastuvõtta, aga Sveitsi rünnak. Lõi päris võrku vist praegu tundub, aga Henri Treial ka ei läinud selle esimese pette ohvriks ja oli kindlalt oma koha peal. Kõik palju sellist momentud see tekib, et just kui temporündel oleks võimalus lüüa, aga tähtab meelega ise löömata, kuna näeb, et võib-olla nurgast tuleb mees hoopis tühjema võrgu peale. Jah, ei oskagi öelda, et võib-olla tõesti tänapäeval on nii. Siis kui mina veel mängisin saalis, siis väga ei olnud, et sa ikkagi said aru, aga tänapäeval see
inimetatud pipe-rünnak, mis siis on kuue pealt tuleb mees, et ta on läinud juba nii kiireks ja nii madalaks ja ta põhimõtteliselt mängitaksegi sama koha pealt kus esimene tempo, et võibolla seal tõesti on nagu teada, et on kokku lepitud rünnak ja esimene tempo mees, kuigi ta võiks seda palli lüüa ja jätabki selle löömata, sest tema töö on see tõmmata blokk üles. Aga kas nad, noh, ma ei oska sellele küsimusele nii vastata, et seda võib küsida siin mõne koondise mängija käest. Just, see nõuab kindlasti ka väga head kokku mängu. Ja igal juhul. Aga esimest tempot nüüd jälle mängime ja Henri Treial. No, tempo mehed on omad ära. Võimalust, siis kuue pealt tuleval mehele. Ja temporündajad on oma asjad ikkagi joond ajanud täna. Igal juhul, jah. Ja üldiselt on kõik mängijad. Võibolla Robi on natukene... Robert Täht on natukene selline kahvatum kui ta tavaliselt, aga teised mängijad on ikka oma ülesande kõik ära täitnud. Aga praegu just tema serviseeri on käimas, nii et vähemalt servijoone tagant on ta ka hästi tegutsunud. Aga nüüd sveitsestele punkt juurde ja see on meil siis järjekorras 12. Selles keimis. 23-12. Ja tegelikult ju vastased ka on siin kõiki mehi sihuliselt mängitanud täna, et annavad nemadki võimaluse. Aga kust mujalt nad seda mängukogemust saavad, kui mitte mängust? Ja Eichenberger praegu sirjub võrku. Tahtis on teine kokku lüüa, aga ei õnnestunud. Ei ole veel nii palju võimu mehel. Mats Pall. Henrik Reial. 24-12 ja ma olen jõudnud siis selle hetkeni, kui Eestil on esimest korda võimalik mäng ära lõpetada. Ja Henrik Reial planeeriva pallinguga meie ees. Ja hea on see serv, aga sveitsed saavad kätte ja nulgast ründavad kahene blokk on vastas ja siit veel... Siit veel mänguvõitu meile ei tule. Ja väga hea rünnak nurgast praegu. Üsna kiire käega ja ilusasti diagonaali löödud, kuigi Aganits ja Kert Oobal riidleb seal, et oleks pidanud selle pallika kinni panema. Näitab treeneri peale ka, et kuule treenerit. Number 3 ja Jerome Felle praegu. Servioone taga ja Oliver Venno oli seal ette jäämas pallile, aga lõpuks tegi ilusa hüppe ja Eestile mõnes mõttes punkti tõi. See oli siis mängu viimane punkt ja Eesti võidab täna Sveitsi sõpruskohtumises. Neljas keimis kokku numbritega 3-1. No kokku võttes enne 4-4 esitus ilmselt, et varu jäi, aga ikkagi see põhikoosseis, need põhiseitsemeest tegid oma töö väga hästi. No jah, see esimene koosseis mängis väga-väga ilusat mängu ja eks õpimise koht, et täpselt sama, mis ma ütlesin, et ei tasu jalga sirgu lasta kellegi vastu, ükskõik kui nõrg see vastane on ja kutid on targad poisid ja treenerid on targad, et eks nad sellest õpivad ja said siit kätte selle, mis vaja. Ma olen nüüd sõna mõneks ütles sulle ja osin mõne intervjueeritava välja ja siis juba kõige kiiremad kommentaarid väljaku kõrvalt. Et homme siis kell 4 on teine mäng ka Sveitsi koondise vastu. Delfi teeb sellest ülekande. Mina arvan, et homme näiteks on lastakse ka mängima ka Kevin Soo ja teised varumehed, Kusti Nõlvak, kes siin täna ei mänginud. Et eks homme ole teine päev ja Eesti koondis võiks homme tõrts paremini mängida, et see üks game ära anda oli ikkagi sõike rohkem nagu euroabi Sveitsile. Oliver Venno, sina täna selgelt Eesti eest kõige rohkem punkte tõid, aga ilmselt see kõige olulisem ei ole. Oluline on see, et see põhituumik meil, need seitse meest, need toimisid täna ikka kahes esimeses keemis väga hästi. Jah, meil toimis koostöö sujus
ja vastuvõtja kõik nagu oli kõik korras, et ei saa nagu kurta, et aga ega meil see vastane ka kõige tugevam on, aga siiski me saame nagu saalis harjutada, et siin me mängime ilusti kõik pühapäeval Rootsi vastu, et siis ilusti kõik toimiks. Mis mulle see saal jättis? Sina ju ka peaksin tegelikult esimest korda sellise võistlusmomendis mängima. Jah, saal on päris korralik. Seest on väga ilus, et mul tarafleksi peal meeld mängida ja publikud mahutab ka, et ei ole vigasid midagi. Mida Gianni tänaseks mänguks nii-öelda eraldi ülesannetaks teile ette luges, et mida te võibolla proovima täna pidite? Pidimegi niimoodi, et oma vigu nagu vältima ja bloki kaitsida ja lihtsalt tööle saada, et see oli nagu Hollandis ka meil kõige suurem murepunkt, nagu, et kuidas me need käed üle viime ja põhiasi oli see, et võrk või läheks, et nüüd on see uus süsteem. Kuidas sinu enda vorm hetkel on? Tunned sa, et sa oled veel hooaja lõpus sellises heas erksas vormis? Ma arvan küll, et kuna Austras ei olnud kõige väga palju mänge, et seal nagu sellist nii suurt koormust ei tulnud kui teistes klubides, aga vorm tundub praegu hea ja meie jõusaali treener ja Gianni need ikka üritavad meid edasi punnitada ja ma arvan, seda tahab veel nädalavahetuseks veel paremaks minna. Me Rivoga ülekande ajal rääkisime ka, et see sinu Austria liiga, sinu ja Martiga, et ühtepidi nagu tugev klubi ja mängib meistrite liigas, samalt võib-olla neid mängid ja tugevad mänge jooaja jooksul ikkagi väheseks. Äkki see just selle koondise perioodi jaoks mõjus hästi, et saite võib-olla natuke vormisel timmida ja nüüd olete värsked mehed ka siin? Võib-olla tõesti, et seda ei oskagi nagu öelda, et kui oleks kuskil mujal läinud kuskil tugevasse liigasse, aga põhiline on see, et meil nagu vormi kõigil ülesmäge läheks ja laupäeval, pühapäeval tähendab ja üle järgmine pühapäeval oleks nagu valmis, et terve meeskond. Loodame nii ja edu sulle juba homseks ja siis juba ka pühapäevaks. Jah, ja 24. kõik saali. Aitäh sul! Kert Toobal, no täna 3-1 võit, see kolmas game läks ära, aga nagu siin Oliveriga sai ka räägitud, siis need kaks esimest game selle põhituumikuga 7 meega ikkagi sujus mäng väga hästi. No eks ta nii sellise vastase vastu võikski olla, et oleks tahtnud mõdugi, et me saame ka selle vähe muudatud koosseisuga natukene kiiremini, et algus okei, kui logiseb, aga siis vähemalt poole game pealt me saame need asjad tehtud, aga noh, ega midagi teha pole, et see on selline võib öelda inimlik, aga edaspidi tahaks näha selliseid asju natukene kiiremini. Kas sinu koostöö praegu kõigi meestega sujub vähemalt nendest põhimeestest väga hästi või näed sa veel arenguruumi ka siin? No ei, eks see on, mängus on nii palju erinevaid situatsioone, et ega siin ei ole sellist asja, et igalt poolt kogu aeg sujub, et siin mingisugused väiksed kalded ikka kuhugi suund on, aga ma arvan, et seis on päris okei. Näed sina, et mehed praegu üldfüüsilise poole pealt on ka ikkagi sellisel heal tasemel, et kellelgi otsest väsimust hooajast pikast ei ole näha? No eks kindlasti on, aga ega siin kõikidel on. See ei ole mingi vabandus, et eesmärk on teada. Oleme päris palju trenni teinud. Ma nüüd loodan, et see nädal natuke koormused lähevad alla, et tekib seda värskus ka rohkem. Et praegu oleme treeninud palju ja kuskil mingid selliseid allahindlusi ei ole tehtud. Et treeneritel on selge visioon, mis nad tahavad näha ja täna me mängul läksime ka. Meil oli kõige konkreetselt väga kindlad ülesanded, mida näha taheti. Et osad asjad jäid paraku tegemata, aga noh, homme on uus päev ja homme ma loodan, et oleme konkreetsemad. See oli olulisema mängu nii esialgu, siis kodumänguga Rootsini on jäänud nüüd veel nii 6 päeva pühapäeval, see mäng siis ees ootumas. Kas sa usud, et meeskond on hetkel liikumas selles suunas, et me pühapäev mängime oma parimat võrkpalli? Ma arvan küll, jah, et ma näen praegu need märgid on küll sellised, et mehed on enam-vähem terved
ja füüsiliselt on kõik okeid, et eks siin on need pisiasjad, mis tuleb lihtsalt ära teha ja meil on see oma mängu tuleb mängida, et ega siin samamoodi ei, siin pole mõtet oodata, et vastane hakkab mingid vigu tegema, nagu me täna seal kolmandas skeemis ootasime, et seal selliseid hetki on parem, kui me endale ei luba. Aitäh sulle!